والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering meusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang melebihi daripada nikmat iman, melebihi daripada nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang luar biasa. Dudoe nibak nyan, neuboh nikmat umum lé Allah, neuboh nikmat iman, neuboh nikmat Islam, nikmat rezeki, nikmat kesehatan dan kesempatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat dikeue rumoh Allah nyoe nyang sangat geutanyoe bangga-banggakan. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman, ibu efek. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiyah, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Bapak Geuchik geutanyoe beserta perangkat desanya, juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, yang terhormat dan yang geutanyoe hormati, unsur muspika, Bapak Camat geutanyoe nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada Bapak Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, panitia dakwah beserta seluruh anggotanya, haji dan ibu-ibu hajah, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, ketua putra PKNPI lah. Karoh lam hadirin hadirat, karoh mandum nyang keuluwa. Kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, geutanyoe nyang na di Aceh nyoe luar biasa dalam situasi Covid. Ya, Covid pandemi, i gob laén meukauri meukawen hanjeuet. Ya, di Jakarta meukawen hanjeuet, kecuali Barosa Hatta Halilintar, karena nyan geulanteue. Tapi alhamdulillah, geutanyoe di Aceh mantong jeuet duek rapat-rapat lagée nyoe, tapeugét dakwah dalam situasi nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan tidak bermasalah dan tidak dipermasalahkan. Geutanyoe malam nyoe dalam suasana taperingati datangnya bulan suci Ramadan nyang hana treb lé dua malam teuk sangka maka malam Ramadan ini. Alhamdulillah, ureuëng nyang na di Krukuh nyoe bahagia that-that. Gét that-that gampông Krukuh nyoe, nyoe kon peugah keu peuék-peuék, tapi memang berdasarkan fakta. Jadi fakta bahwa gampông Krukuh nyoe gét, watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Nyoe kon memperingati Ramadan kan, tapi cerita Isra Mi'raj. Taulang bacut. Lagée ureuëng keuneuk plueng beugét teuga, atrek piôh lé ureuëng sipak bola ngat gét sipak teuga atrek. Rupanya watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neu-ék ula, ula, ula. Pun ke kameraman. Nabi neu-ék u langét. Watée Nabi neu-ék u langét, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, keulimong, keunam, dan keutujôh. Di saat watée trok bak langét nyang keutujôh, bak langét keutujôh nyoe na saboh teumpat beunama Aras. Aras nyan teumpat nyang paleng mulia di langét. Lagée bak tanyoe nyoe teungku na teumpat nyang mulia. Peue teumpat nyang mulia bak tanyoe ulée. Ulée nyoe ra'sun bahasa Arab, kepala. Aras artinya tempat yang tinggi. Jadi bak tanyoe ulée nyoe mulia, ulée nyoe iwateueng, hana si ulée miyueb. Hai maksud jih ulée miyueb nyan na ulée cit tanyoe ulée teuôt. Ha, bèk ulée intingan. Jadi meunyoe geutanyoe ikok lé gob, ipéh lé gob bak ulée, beungéh teuh. Tapi meunyoe ikeutok bak ulée teuôt meudua geuh ka hana beungéh. Jadi di langét, tempat yang paling tinggi di langit bernama Aras. Bak Aras nyan dum malaikat. Malaikat-malaikat muqarrabun dum nan, malaikat yang dekat dan hampir kepada Allah. La ya'sunallah, yang tidak pernah bermaksiat kepada Allah walau sekuncup mata. Di Aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan bak Aras nyan na bak kayée raya sibak. Melebihi, leubeh raya daripada dunia nyoe, geuboh nan Sidratul Muntaha. Kan watée Isra Mi'raj tadi kan apa? Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Jadi di samping bak kayée nyan na syurga Jannatul Ma'wa. Dan di sinan na masjid saboh. Di Aras nyan na masjid yang bernama Masjid Baital Ma'mur. Ubena malaikat melakukan tawaf, ya, geutawaf bak masjid nyan. Jadi di dunia na tempat tawaf, di langit malaikat geutawaf cit. Watée Nabi trok bak Aras nyan, Nabi neukalon keunoe u miyueb, neukalon keunoe u bumoe. Rupanya di bumoe nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya bisa menembus langit. Cahaya jih bisa menembus ban tujoh lapéh langit. Dan nyang aneh, teumpat nyang iteubiet cahaya nyan na di Krukuh nyoe. Nyan nyang jaga tadi kuih nyoe. Teumpat nyang geukalon lé Nabi cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, teumpat nyan na di keuruboh nyoe. Masya Allah. Peue teumpat nyang cahya teumbus keu langét, ci neukalon teuk nyang na di keuruboh nyoe lôn peugah ilée, nyang hana di keuruboh. Nyang peurtama, Ka'bah. Di Ka'bah nyoe cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jadi Ka'bah nyan teumpat tawafnya malaikat, teumpat tawafnya manusia. Manusia geutawaf inoe di Ka'bah, di langét malaikat melakukan tawaf di Masjid Baitul Ma'mur. Andai kata na sidroe ureuëng neupeugah lam kitab, geumat aneuk batée sineuk, geudong bak Masjid Baitul Ma'mur, geupeuhah pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh, geucok aneuk batée nyan geutiek keunoe donya, timang rot ateueh Ka'bah. Ternyata Ka'bah itu adalah pusat dunia. Ya. Andai kata ada manusia ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah ban peuet boh sagoe. Tatarek taloe nyan u barat, u timu, utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Ya, meunyoe na rencana keuneuk ukur, ka jeuet-jeuet, nyang bèk pakat lôn. Ya. Jadi watée geupeugah donya nyoe lé Allah, donya nyoe phon-phon keujadian phon di Makkah. Rot nan phon geupeugah donya, yoh gohlom na donya nyoe. Pertama sekali Allah neupeugah donya nyoe di Makkah. Watée geupeugah donya nyoe, donya nyoe lagée keu boh ie, seperti buih di lautan. Maka dinamakan dalam Al-Quran Baqqah. Jadi Baqqah nyan meunyoe taeu lam kamus artinya keu boh ie. Lagée keu boh donya nyoe meunan, hingga melalui proses demi proses, treb bak treb, kreueh, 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 sehingga watée kreueh, watée ka kreueh, watée dudoe sampai ka geupeugah Ka'bah, watée ka trok manusia mandum keunan, geuboh nan Makkah. Makkah. Jadi Makkah itu satu kota. Lagée saban Madinah. Madinah itu dulu bernama Yasrib. Watée dudoe jeuet keu Madinah, kota Madinah. Rupanya Ka'bah nyan ka jameun ka na. Masa Nabi Adam kan ka na Ka'bah. Maka Nabi Allah Adam pun melakukan haji. Neujak u haji Nabi Allah Adam. Ada riwayat yang mengatakan 80 goe Nabi Adam geujak u haji. Jak u haji dari India geubeurangkat ngon tapak geujak, gohlom na kapai, ka lheueh geujak u haji Nabi Adam. Rupanya di masa Nabi Nuh, ie raya, ngop donya nyoe pernah terjadi tsunami yang paling dahsyat di masa Nabi Nuh, gadôh mandum sehingga hana mupat lé lokasi Ka'bah nyan. Di masa Nabi Allah Ibrahim, watée Nabi Allah Ibrahim, Allah neupeurintah keulai untuk geubangun Ka'bah nyan. Beudôhlah Nabi Allah Ibrahim ngon aneuk geuh Nabi Ismail neubangun Ka'bah. Watée neubangun Ka'bah nyan sampai hana geuteupat lé, meunyoe basa laén, cerita panyang. Hana geuteupat lé pat teumpat jih karena pernah ka ngop jameun. Sehingga Allah geupandang u langét, watée neukalon di langét na awan nyang ijak meubuta-buta awan nyan, sehingga awan itulah yang menunjukkan, sehingga neukalon na teumpat yang bercahaya, neubangunlah lé Nabi Allah Ibrahim Ka'bah. Watée neubangun Ka'bah, rupanya neucok batée neususun, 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 watée ka manyang keu ka han trok lé. Watée nyan keu gohlom na reunyeun lagée nyoe. Neucok batée sineuk neupeuduek neugilho lé Nabi Allah Ibrahim. Jadi bak teumpat gilho Nabi Allah Ibrahim dinamakan Makam Ibrahim. Jadi Makam Ibrahim nyan na di Mekah. Ya, di samping Ka'bah. Jadi na ureuëng berpengertian makam itu adalah kuburan. Pakon muphom kuburan? Leubeh-leubeh lagée bahasa nyoe keurupuh ka meutuka-tuka bahasa. Jadi ureuëng-ureuëng Aceh peugah haba bahasa Indonesia. Jadi meutuka-tuka, mau ke mana? Mau ke makam. Jadi kujak kuburan. Ya, ada meutakheun mau ke mana? Ke kuburan. Hana gabuk ureuëng mau ke makam. Jadi saban that ijim nyoe ka meujampu-jampu meunan payah maju nanggroe nyoe. Watée ijok péng ipeugah ini duit, ijok di pemerintah, ini duit kau bikin jalan-jalan. Kemudian ijok péng yang main-main terus. Padahal maksud jih ipeugah jalan-jalan lam kampung. Ya, tete ke mana kau bawa uang 1 miliar? Udah saya jalan-jalan. Jalan-jalan. Nah, jadi pengertian bahasa mungkin. Bukan. Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, dikeue nyan, Dikeue Ka'bah nyan na teumpat nyang meukleueng bacut meunan, geuseumén meunan, meulingkaran meunan. Nyan bak teumpat geupeuéh unta Nabi Ismail. Maka dinamakan Hijir Ismail. Bak sagoe Ka'bah nyan, na batée sineuk nyang neujok lé Allah bak meulalui malaikat, batée nyan geuboh nan Hajar Aswad. Jadi Hajar maknanya bahasa Arab batu, Aswad bersangatan hitam. Batu yang bersangatan hitam. Sebenarnya dasar droe batée nyan kon hitam, putéh batée nyan, putéh that-that. Cuman pakon jeuet keu hitam. Watée geupeuduek nyan, manusia nyang meulakukan tawaf mandum geujak com batée nyan. Batée nyang geupeugah nyan, batée Hajar Aswad nyan, na seumacam keukuatan magnet. Watée tacom jih, itarek bak tanyoe, ipuek lagée beusoe beurani. Nyan, peue ipuek bak tanyoe, itarek desya tanyoe. Jadi, ubena desya tanyoe iseudot di batée nyan. Rupanya desya manusia le that-that ka ipuek lé jih, maka hitamlah. Ternyata desya itu hitam. Meunyoe desya hitam, berarti pahala putéh. Nyang keujeuet nyang hitam nyan kureueng keu. Maka ileumèe teubagi dua, na ileumèe putéh, na ileumèe hitam. Ileumèe hitam hana gét. Tapi bukan semua yang hitam itu tidak baik, bèk salah. Bèk watèe lôn peugah hitam hana gét, beudôh droeneuh ureueng inong neuwoe rumoh ka neukeu lakoe hitam, nyang keucot lakoe putéh. Hajar Aswad hitam tapi teugom-teugom lé ureueng. Poncong hana nyang hitam, mandum putéh tapi ya ureueng. Ka? Nyoe tu sabila droe cit laén karena lôn hitam, kan? Rupanya, batée Hajar Aswad nyan singoh di akhirat geuboh mata lé Allah, geuboh lidah lé Allah. Dan Hajar Aswad itu bisa berbicara. Iék saksi lé Hajar Aswad, ipeugah nyan ureueng nyan pernah icom lôn, ya Allah. Ureueng nyang iék saksi lé Hajar Aswad, ureueng nyan mandum akan seulamat dan akan masuk dalam syurga. Ternyata kehidupan geutanyoe, mulai phon lahé sampai maté, sampai menuju akhirat, geutanyoe hana putôh-putôh ngon masalah batée. Ya, nyan kan teumpat dasar batée. Aci deungoe ya, nyang hobi batée cit lôn peugah. Ka, aci neueu geutanyoe nyoe hana terlepas daripada urusan batée. Sidroe ureueng inong di Krukuh jameun. Awai uroe jih, yoh gohlom na KKA, yoh gohlom na PIM, ya kan? Yoh gohlom na nyoe, perusahaan-perusahaan nyoe, gohlom na uroe nyoe kan Krukuh nyoe cit gampông jih that nyoe paya that jameun. Jameun ureueng Krukuh nyoe, watée lheueh meulahirkan, sidroe ureueng inong lheueh meulahirkan, nyoe ureueng inong nyoe geuéh ateueh apui, geupeudeb apui miyueb, geuéh ateueh apui, geusalée droe. Bahasa Aceh geuboh nan madeung. Ya kan? Nyoe mi madeung? Ha. Bahasa Indonesia? Madang lagée di jalan. Berarti teukeudi salah lôn peugah, kon lôn bangai. Memang mupakat bangai. Jadi madeung madang. Kalau nyoe ramah ngon juga. Jadi meunyoe phon ka ramah sampai akhir. Ka madeung. Dan hana tatu'oh kheun keu bahasa Indonesia madeung nyan. Meusti tanyoe peugah melahirkan, bah watée proses lahé. Na bahasa Aceh, lahé. Nyang tamaksud nyoe, 'oh lheueh lahé, éh ateueh apui, madeung. Bahasa Indonesia, teumiké keudroe nyoe bak Google nyoe. Jadi, sidroe ureueng inong watée madeung jameun lheueh melahirkan, lakée meu'ah mi nyoe kon lôn ceurita dajeue. Tanyoe melahirkan kon pruet teuh ka tundô karena pernah mumé deh. Supaya pruet nyan na ubeuet lom iwoe bak thot, ureueng awai geumita batée nyang ubé boh u teupuléh. Geucok batée nyan geutot, lheueh geutot geubalot ngon phon lawah, geubalot ngon ija-ija brôk beuteubai, geupeuduek bak pruet. Nyan geupeutheun pruet ngat geuh iwoe pruet lagée thot. Ya, sampai teungeut bak geupeutheun nyan, na nyang watée jaga teungeut ka teupiong pruet. Cuman ka ipoh lé keumajuan jameun, ata nyan hana pakai lé lawét nyoe. Nyan hana meu-eu lé. Dan meunurot keudoktoran, ipeugah nyan hana peureulée lagée nyan. Tutong pruet-pruet keupeue nyan buet. Uroe nyoe hana pakai lé batée teutot, karena gosok. Karena gosok listrik. Tinggai culok peuduek gosok. Nyang keujeuet ureueng inong lawét nyoe langsing-langsing. Nah, nyan geupeuduek ju watée ka tutong that, maté maté keudroe, yôh otomatis. Teukeudi hana maté gosok, aku maté ureueng treuk. Otomatis. Ka, aci neukalon pertama geutanyoe ka berurusan dengan yang namanya batu. Ka. Yang kedua, ureueng nyang na di keurukoh nyoe jameun yôh galom iteubiet kompor, galom iteubiet magicom, magic jar dan sebagainya. Nyan watèe tajak u dapu, taneuk pajoh bu, harus na batèe. Batèe nyang tapeuduek ateueh dapu, kadang lhèe neuk geupeuduek batèe nyan, nah, untuk peuduek beulangong, untuk peuduek kaneut. Nyan batèe nyan geuboh nan bahasa Aceh, batèe seulungkai. Bahasa Indonesia apa? Seulungkai, lagèe teunyelok lôn lah. Takut, mulai meuramah juga, tapi habéh meuramah. Berarti kamoe phôn ju ureueng daerah nyoe, berarti madeng madang, seulungkai seulungkai, berarti geulungku geulungkai. Itu dulu cara budak, itu dakwah nang phôn Indonesia. Ka, ha, cit deungoe. Nyoe tanah ureueng buka TikTok lah, nyoe toh. Awak inong daerah nyoe apa? Cuba buka TikTok dulu kena. Anak depan aku ni. Mak punya umur dah. Ka, ha, bagaimana cerita kalian? Ha, na batèe seulungkai. Alihnya, nyan tanyoe untuk pajoh bu. Nyoe bu nyoe hana mungken tapajoh ngon tho. Meunyoe bu tho kan uwa teuh kan? Uwa bahasa Indonesia. Kelapa. Kalong. Nah, itu berubah dia. Nah. Rupanya, supaya na ék tapajoh bu beuna kuah. Kuah nyoe harus melalui beuna asam. Asam itu juga diproses dengan batu, ngon batèe. Batèe mupéh. Jameun nyoe teuka jameun. Meunyoe meunan batèe mupéh, geujak inong jameun siuroe lhèe goe, lhèe beungoh, geubuet batèe nyan, cok uroe, seupôt nyan, geuulak-ulak batèe. Ladôm aneuk batèe mupéh nyang model raya, cok diboh keu aneuk koe geuh. Nyang batèe mupéh, keunong cok plik-plik, teungku lagèe mupéh situek han cék-cék. Nyang keunong lada, teungku lagèe moto giling-giling, kerikil, gurudang, gurudang, gurudang. Nyoe keunong boh tomat, hék bacut han tu, apa geuh, tapi meunan itu mulai, apa, budi bak inti. Rupanya, beuna batèe cit, batèe mupéh. Tapi karena kecanggihan zaman, ata kaneut bu ka ituka lé yong ma. Nyan batèe mupéh nyan ka ituka lé blender. Jadi hana hék lé, meunyoe jameun pane jeuet, tapi asam ka meutamong ukeue, pun ukeue tumpok lé ureueng pun hana trép jih. Sebab jih mantong sistem manual kalau mati. Meunyoe meunan kana blender batèe, sineuk na batèe kan? Tapeugöt rumoh beuna batèe, batèe koral, batèe kerikil. Kamoe agam meujak u blang, meujak u glé, supaya tajam cangkôi ngon parang ngon babah beuna batèe, batèe meuasah, batèe. Alheuh nyan kamoe agam na meuinci nurun nyang keu, nyan beuna batèe cit, hanjeuet nyang kristal, hanjeuet nyang kaca, beuna batèe giok dan sebagainya, solar macam-macam batèe. Alheuh nyan teukeudi na ureueng lom nyang toe ngon binéh krueng itabeue tinggai. Iga nyan buet teuroe jak kut batèe. Nyang keureuja gobnyan geukut batèe lam krueng peuteungoh udara. Nyang abéh gura, di ureueng nyang kut batèe nyan watèe beungoh geukut batèe. Tanyoe keuruku kareuna hana krueng nyang na batèe, watèe malam taduek bak keudè kupi tapéh batèe. Wah. Ék na, ék he, ék ka, ék ke, ék maka, ék make. Batèe. Teukeudi pluek maté gobnyan. Watèe maté mantong iseutôt lé batèe. Bak ulèe sineuk, bak aki sineuk geuboh batèe. Batèe cit. Walaupun uroe nyoe ka ituka, ka ipeugöt cara seumén dan sebagainya. Teukeudi gobnyan maté beureumasalah, hana beutôi gobnyan ngon Allah, tamong nuraka. Lam nuraka pih na aneuk waquduhan nasu wal hijarah. Jadi asoe nuraka manusia dan aneuk batèe. Batèe teuh nyang geutot lé Allah Taala nyang geupeuhôi nuraka, batèe nyang masa lam donya iseumbah lé ureueng, ipeugöt, ipeuet dan sebagainya dijadikan sembahan. Batèe nyan geupeudeb lé Allah Taala nuraka ngon batèe nyan sebagai bahan bakarnya, alheuh nyan geucok manusia nyang geutot lé Allah. Teukeudi tanyoe tamong syeuruga, tanyoe meurumpok lom ngon aneuk batèe, yaitu batèe Hajar Aswad. Ada masalah batèe. Nyang beda dengan batèe-batèe laén, dia hukum lé kabeh. Ka, meunyoe meunan batèe Hajar Aswad geuduek bak saboh Ka'bah. Jadi, rupanya bila manusia melakukan tawaf, Bu, ya, cium nyan. Singoh donya nyoe geupeugöt phon dari Ka'bah, dari Mekah geupeugöt. Watèe kiamat donya dipu nyang di Mekah. Nyan, karena hinan pusat, arah pusat ilèe geugulong di Tuhan. Jadi, geugulong donya di Mekah ilèe. Jadi, ukur-ukur watèe tu. Berarti di deungon geubang-geubung, dan deungon telepon-telepon. Kiban na, inoe ka. Nah, karab trok gawat Jakarta. Jokowi ho, ka u istana ho. Ya, ukur-ukur kiban, kamoe ka tiap-tiap jikeuneuk plueng-plueng mané. Mané, nyaman, mané. Nah, jadi geugulong donya lé Allah tadi. Watèe geugulong donya, Ka'bah geupinah lé Allah. Nyan rumoh geuh. Ka'bah Baitullah. Arti Baitullah, rumoh Allah. Jadi, na dua boh teumpat nyang geugelar, geulakab deungon rumoh Allah lam donya. Sinoe geusaboh teuk na di inoe, na di Keurupuh nyoe. Jadi, watèe geugulong donya, Ka'bah geupinah. Geugulong donya, siap geurubong-geurubong ancô donya nyoe. Watèe ka abéh ancô mandum, dudoe Allah Taala ka trép keudéh, barô geupeugöt lé donya nyoe. Allah akan geupeugöt donya barô, jadi donya nyoe geupeugöt lé Allah lagèe pirak. Lagèe pirak nyan saré that-that donya nyoe. Dubna saré, watèe nyan hana lé gunong, watèe nyan hana lé lueng, watèe nyan hana lé krueng, watèe nyan hana lé laôt. Saré that-that donya nyoe lagèe teupasang keramik. Andai kata geupeugöt na manusia sidroe, tamat saboh bola aneuk miet tageulawa, cung tageulawa. Muploh ribèe thôn hana idong-dong bola nyan, ijak sabe-sabe. Nyan ban saré donya geupeugöt. Alheuh nyan ubena manusia geupeubangkét lé Allah. Watèe geupeubangkét manusia nyoe, lalu manusia ini semuanya akan digiring ke titi siratal mustaqim. Keudéh peuneutuan. Ureueng nyang seulamat bak titi siratal mustaqim, mereka akan selamat menuju syurganya Allah. Tapi mereka yang terjatuh di titi siratal mustaqim, rhot keudéh lam neuraka, mereka tidak akan selamat. Nauzubillah min dzalik. Nyoe nyang paling. Jadi, untuk lewat titi siratal mustaqim nyan, na kendaraan-kendaraan ternyata. Harus payah na nyang ka ék kendaraan nyang seulamat dari kendaraan. Jadi, rupanya, watèe ka abéh geuparoh manusia, nyan Ka'bah nyan geuparoh lé Allah, lé malaikat. Neukheun lé malaikat bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat." Geuyue beurangkat. Ternyata Ka'bah han tém beurangkat. Watèe hék geupreh that, geupreh that, hana beurangkat. Hék geuparoh-paroh hana beurangkat. Rupanya neubeudôh malaikat ramé-ramé dibu neutulak. Neutulak Ka'bah. Watèe neutulak, Ka'bah juga tidak beurangkat. Han tém beurangkat. Sehingga neubeudôh malaikat neucok ranté nyang raya-raya, geuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Panyang that-that ranté nyan. Geuhu lé malaikat, meuploh juta malaikat geuhu Ka'bah. Ternyata Ka'bah juga tidak bergerak. Jangankan simeter, siteungoh meter han mineuk. Jangankan simeter, sidupa, siinci han mineuk. Hék malaikat jitulak ngon geubahu hana ijak Ka'bah. Ternyata malaikat geutanyong bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon han kajak?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, jangankan untuk bergerak 1 inci, siteungoh inci, 1 mili pun saya tidak akan bergerak. Yoh gohlom ureueng nyang maté lam tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn mandum." Nyan keuh lé Ka'bah. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, ipeugah lé Ka'bah meunyoe gohlom ureueng nyang maté lam tanoh hareuem nyoe jak sajan jih, hana beurangkat Ka'bah." Allah neukheun, "Uroe nyoe bi hak keu jih, nyan bi hak nyan keu rumoh lôn." Maka ubena ureueng nyang meuninggai lam tanoh hareuem, mandum geupeubangkét lé Allah, muat bak ranté-ranté nyan, lalu beurangkatlah beusama Ka'bah. Ureueng nyang beurangkat beusama Ka'bah, mandum akan seulamat bak titi siratal mustaqim. Masya Allah. Nyang keujeuet mieu ta-useuha, tamita cara, beumaté di bak sagoe Ka'bah. Luar biasa dibantu oleh Ka'bah. Ternyata Ka'bah bisa memberikan syafaat kepada orang lain. Nabi Muhammad bisa memberikan syafaat, Ka'bah juga bisa memberikan syafaat. Na lom jineuk teumpat nyang bisa memberikan syafaat. Maka itu pertolongan makna syafaat. Rupanya mandum beurangkat. Nyang keujeuet ta-useuha beumaté bak sagoe Ka'bah. Mita cara. Nyang bèk tapoh droe. Ya. Bèk teuka bom, bom bunuh diri. Bèk mita cara. Meukiban cara tu. Nyoe lagèe nyoe teungoh Covid. Meunyoe tem keunong Covid, teupeu mantap tajak u keudéh Mekah. Meusti buka lé pemerintah, beureh kan? Tajak ju keunan beukeunong Covid lagèe di Cina tu. Ya, beukeunong nyoe peuet ju bak maté, teupeu mantap. Bèk lagèe Covid di Aceh hana droe, ipok lé Honda tu Covid, eh. Kan? nyan Cina di Batu Ngadang, nyoe poi, masya Allah, luar biasa. Man hai nyang keunong covid kiban cara dulu, nyan droeneuh di geurukoh nyang ka tuha-tuha, neujak aju keudeh. Neujak aju leubeh-leubeh tanyoe ka tuha. Nyan, mita cara. Uroe nyoe meunyoe lôn kalon ureueng di Keurukoh nyoe, lôn tuan memang hana that lôn wéh di Keurukoh nyoe, hanya sekedar lewat. Tapi lôn tuan dapat lôn prediksi, ureueng nyang na di Keurukoh nyoe, 90 persen ureueng Keurukoh nyoe sanggob jak Tanoh Suci. Sanggob. Pakon hana geujak, meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon krieng. Bak pinah krieng nyan payah that. Ngon soe kriet ureueng Keurukoh? Kon ngon manusia, ngon Tuhan kriet. Dah bukti bahwa kriet ngon Tuhan, ci kalon ngon manusia hana kriet ureueng Keurukoh. Hana mubé, oh, kai kriet ureueng Keurukoh. Nyoe meunyoe malam nyoe lôn kheun lé lôn, lôn hana lôn woe bak soe lôn éh. Mandum meurupa-rupa kheun. Teungku bak lôn éh, teungku bak lôn éh. Ilôn hai keucewa. Nyang lôn éh bak nyan jalan pasti hana teumé. Mandum peugah bak lôn, bak lôn meurupa-rupa. Mupat camat bingung kheun, nyang hana teuhawa bak lôn woe. Nyan, kan? Pasti. Tapi kriet ureueng Keurukoh nyang keu ngon Allah. Dah contoh bukti kriet ngon Allah. Lôn nyang bak lôn jak haji padum péng. Na trok 30 juta jak haji. Hana. 30 juta jak haji. 20 juta 500 ka pasoe, iteubiet nomor porsi tinggai tapreh antrian. Watèe beurangkat 30 juta, 30 juta. Uroe nyoe Honda NMAX padum péng? 30 juta leubeh. 30 juta leubeh Honda NMAX. Ternyata NMAX ék tabloe. Di rumoh ureueng Keurukoh nyoe na nyang Honda dua boh lam rumoh, moto Avanza saboh. Rumoh geupageue stainless, geuék geupeugah. Geupeusikula aneuk, peulewat aneuk jeuet keu teuntra, peulewat aneuk jeuet keu polisi, peulewat aneuk jeuet keu dokto dan sebagainya, ratusan juta habéh péng sanggob. Tapi untuk peulewat droe Tanoh Suci hana sanggob-sanggob. Teuh tatanyong bak ureueng Keurukoh, keudè geuh dua boh pintoe. Peue jeuet hana neujak Tanoh Suci? Sakét, meubuhan keumah, meuhan ék meuleumu, binoe nyoe kiban neujak Tanoh Suci. Hina ék mumat neujak Tanoh Suci, ék mumat u Medan sibuleuen lhèe goe leupah. Bai peudong moto awai keu nyan laki nyang deungon rah lom keudeh lam moto. Meunyoe jak Medan ék geujak. Bai pakat jak Banda Aceh, jak Banda Aceh ka nyoe pluek bai. Jak meulagoe meuputa-puta meunakan raya, payah talewati Geurutè, pat lam gunong Geurutè meuputa-puta. Nyan ék geutheun, tapi ék kapai 8 jeuem sagai. Neubeudôh ngon Keurukoh neujak keudeh u Bakongan, ngon neujak u Arab, u Arab. Jawara. U Bakongan dari inoe neujak u Bakongan meupuluh-puluhan jeuem habéh watèe. Tapi ban neujak u Arab 8 jeuem sagai peurjalanan. Siuroe simalam 24 jeuem, tambah silèe lapan, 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 16 tambah lapan, dua. Siuroe simalam mungken lapan, lapan jeuem, berarti siuroe simalam nyoe neujak u Arab lhèe goe. Meunyoe na kapai pribadi di bungöh, bungöh ka beurangkat keudeh, sakét pruet lé, dah beudôh tawoe keunoe dah tu'éh, nyan neujak lam geupot keudeh. 8 jeuem, nyan kan ni? Hai siuroe simalam 24 jeuem, mat lapan kali lhèe. Ya kan? Apa kan lhèe ke teuma jak aku? Ya, meunyoe na kapai pribadi, ya kan? Meukapai jih nyang kon pribadi 8 jeuem, meunyoe kapai pribadi, si hana tadang-dang. Cunung juta beurangkat, trok di Arab, di peuju-peuju kurma, rumah sakit terus, dua kuku anak kuat, han pat. Isi ya, trok keluar di yang paling dua ya dah. Nyoe rencana punya jak dah. Beurangkat. Atau ka tuwoe, trok di Arab, kurma ka tuwoe, trok keluar ka tuwoe, la ilaha illallah. Potong cuti yang nampai nak kapai. Ya Allah dah. Sebab kurma na ya, potong cuti yang kena. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kan deh. Ya, ni kalian meunyoe meunan angin. Ini ke sini dulu. Lôn tanyong baru. Nyoe na HP rekam. Nyoe ada rekam HP nyoe, nyoe untuk pribadi mantong, bèk ka upload, upload. Be? Mi, ilôn brok akai, mi, aku bi. Lôn tanyong baru ni. Jak haji sunat wajéb? Wajéb. Cara ngeurona. Jak haji lôn ulang lom sigoe teuk, sunat peue wajéb? Wajéb. Bloe moto sunat peue wajéb? Beulawang kaca kuah, anu, anu, anu. Sunat tu. Lah, hukum sunat bloe moto. Itu juga bawa kain tu. Aneuk nyang meuramah. Nama dah sunat. Ya, sunat rumpong tu, tu. Apa moto tak karat tablo? Peugah neujak u haji, neuwoe idéh kan meusteuri, meujeuen beurah. Tapi ternyata uroe nyoe tayue reli peurumoh beulangga. Teuta rumoh na yum rumoh 1 M, tapi tanoh keuci hana jijak. Ureueng nyan dosa geuh. Dosa, bak geuéh dosa kan. Pakon? Karena ata wajéb dalam geutunaikan. Maka dalam nilai ni, Bu. Nah, nyan laén cerita, ka geutadaftar, ya kan? Tapi nyoe sempat sampai maté neudaftar haji hana, droeneuh ka mampu, watée maté droeneuh saboh wajéb nyang hana neupeubuet, droeneuh pasék. Huköm jih pasék, tidak melakukan wajéb, pasék. Ureueng tinggai seumayang, pasék meuhan. Pasék. Ureueng tinggai puasa, pasék meuhan. Meunyoe meunan ureueng tinggai haji, pasék. Ya, bagus. Jadi, tapeukawen keu aneuk, aneuk hana tapeukawen, haji hana tadaftar, maté nyoe dalam keuadaan kaya, watée maté, geutanyoe hana tajak haji, pasék nyoe. Berarti peunikah aneuk hana sah awai. Wali pasék. Meunyoe wali pasék sama dengan hana sah nikah. Watée hana sah nikah, peugah bukan aneuk dayah rumoh? Meuzina, na'udzubillahi min dzalik. Nyan nyang lucu nyoe. Jadi zina bak tanyoe nyang na deuh na keudè saboh, kosong keudè nyan. Rupanya ka meubuleuen hana ureueng duek. Bak simalam hu lampu reuma-reuma. Beudôh aneuk muda jak geurebek. Di saat geurebek, cuma aneuk agam saboh inong sidroe tanpa busana, berarti itu zina, ya kan? Ha, nyan nyang na deuh zina. Ipeudong moto saboh ikeue meuseujid nyoe, Teungku, nyan keuneuk jalan. Moto nyan ka maté, Teungku, kaca-kaca gelap. Rupanya moto ka maté, tapi goyang-goyang moto. Rupanya mesin Toyota maté, mesin dongkeng udép di dalam. Berarti itu zina. Nyan ka beudôh tacok tajok bak WH, tajok bak polisi. Nyan zina. Tapi ternyata di rumoh geutanyoe nyang tukang geurebek na ureueng beuzina. Soe zina? Aneuk geutanyoe lé tadi leumo-leumo tapeugöt peulamin, yum peulamin 15 juta. Abéh keu leumo 20 juta, rupanya dok beuzina aneuk di rumoh. Gara-gara hana tajak haji lom. Ya, jadi jak haji nyan main-main, hana patéh geucok surah dong, rakaat jinoe 20 meunoe bak wali jela jinoe bak meunoe perlu wali. Nyan, nyoe nyang tuwoe that nyoe ureueng. Meulalée di nyoe nyoe keupeue. Lalée peugöt keudè, kaina ureueng peubloe keudè, bloe keudè, bloe keudè, kana peureulèe peuék tingkat. Itu nyang buet. Na tanoh bloe, tanoh bloe, gadoh peugöt-peugöt rumoh, relief rumoh dan sebagainya. U haji hana tadaftar. Honda meutuka-tuka, HP nyoe nyang baru sabe-sabe, rupanya hana tadaftar haji. Nyan dosa dalam udép. Jadi, bèk peugah di mana sebelum qada seumayang peureulèe, hareuem seumayang sunat. Bèk nyan mantong keuneuk peugah. Nyang ureueng tuléh bak Facebook, siap peureulèe kok bina nyang tuléh that. Nyan payah peugah. Yoh kalon taqada, nyan tapeureulèe nyan. Yoh kalon tapeubuet nyang laén, laén hareuem. Nyan. Hadirin yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan, singoh ureueng iba lé Ka'bah, ureueng nyan seulamat. Ka saboh. Jadi, nyang peureulèe lôn peugah, di saat Nabi na bak langèt keutujôh nyoe, Nabi neukalon yub na teumpat nyang timbul cahaya. Cahaya meunembus tujoh lapis langèt. Nyang keudua, masjid nyoe nyang na di Keurupuek. Al-Masjidu Baitullah. Masjid itu juga rumah Allah. Nyan luar biasa. Jadi, ubena masjid, hana musti masjid beulagèe Bujang Salim nyoe. Adak negeri na masjid lam gampông buet that masjid. Masjid itu juga mengeluarkan cahaya tembus ke langit. Nyan. Gampông nyang ka na masjid, masjid nyan geutreun malaikat. Jadi, setiap masjid na malaikat. Geutanyoe jak masjid, sunat tabi saleuem. Walaupun lam masjid nyan hana ureueng. Hana ureueng sidroe, sunat bi saleuem. Maka, ureueng hana, tapi dua makhluk Allah nyang laén hana teubiet-teubiet lam masjid. Peue makhluk Allah nyang hana teubiet lam masjid? Nyang peurtama, malaikat. Nyang keujeuet ka na masjid ka lheueh, ka na malaikat. Gampông ka geutreun malaikat, ka lheueh. Nyan, maka Keurupuek nyoe göt. Nyan. Maka na ureueng kheun keupeue tapeugah masjid raya-raya that. Kok tak jadi peugah rumah makan. Nyampah. Ya. Lapangan futsal jeuet beurayeuk, stadion jeuet beurayeuk, meuseujid han jeuet rayeuk. Ya, meuseujid peugah beulagak-lagak. Masya Allah. Ya, rupanya dalam masjid na malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin Islam. Na jin Islam. Itanyong lé ureueng, na jin lam meuseujid Teungku? Na. Man pat tanda Teungku? Keu tanda mudah-mudahan. Na ureueng tiep uroe Jumat geubaca khutubah, ipo ya bah. Ureueng nyang deungoe teungeut meubuang-buang uroe ya bah. Gata meunyoe ureueng teukeujot khusyuk, meusiku, ban tajak agrib boh sabah bak jaroe, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi na ureueng meusiku, ban tajingok teungoh balah WA. Lam meuseujid. Lam meuseujid. Tanyoe lôn seumayang mugreb inan di Cunda. Nyang keu lôn kalon tu ureueng babah damé hidup lôn jingok. Dan laén HP keudroe. Nyan, ipeulalé lam meuseujid. Maka na ureueng paké lam meuseujid dan sebagainya. Na jin, jin Islam. Geutanyong lé ureueng, "Man lam meuseujid na jin?" Bèk tanyong lam meuseujid na jin. Na jin meuseujid, na meuseujid jin. Oh, meuseujid jin pih na. Di Mekah, dikeue Masjidil Haram nyan, nyoe tajak aju nyan na terminal, terminal sepeda motor. U likot terminal nyan na jalan, jalan manyang semacam jalan tol, jeuet tajak u likot u yup jalan nyan. Nyan lewat jalan tol nyan, nyoe lôn peugah bak ureueng nyang ka lheueh jak, kalau hana jak, ka keuneuk lama. Rupanya di yup nyan, di yup jalan tol nyan keunan, na masjid ubeut saboh, masjid jin na. Jadi di masa Nabi, na jin nyang tamong Islam, dudoe yue peugöt masjid bak Nabi. Maka peugöt masjid, geuboh nan masjid jin. Nyan, kan? Akhirnya, jangankan masjid jin, jin peugöt masjid pih na. Jin peugöt masjid, kadang-kadang jin peugöt masjid. Masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman nyoe kan jeuet geupeurintah ubena makhluk, kan? Mulai manusia, binatang dan jin. Dan luar biasa Nabi Sulaiman tu, sampai peugah dalam lagu lé Nabi, Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, na laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundrang gobnyan, angén siat troh dibawa. Geuduek di kursi Nabi Sulaiman iba lé angén. Nyan duek hebat Nabi Sulaiman. Duek di kursi iba lé angén. Geutanyoe taduek di kursi, dulak angén-angén. Rupanya Nabi Sulaiman jeuet geupeurintah ubena makhluk, teumasok jin. Bak saboh watèe Nabi Sulaiman aneuk peugöt meuseujid. Maka neuhôi lah jin-jin mandum. Ubena jin neuhôi lé Nabi Sulaiman, neupeurintah lé Nabi Sulaiman bak jin untuk jak nom lam laôt, untuk cok batèe-batèe nyang gèt. Ya, batèe-batèe mulia bahasa dia. Dan tuan batèe mulia ni semacam zamrud, mutiara, permata, ya. Termasuk di Madinah, lôn kalon bak pucak meuseujid di dalam nyan, nyan ipeuduek batèe situ, batèe firus, ijo batèe jih, firus. Ya, nyan batèe meuhai di Arab. Meunyoe neubloe batèe cincin di Arab, neulakèe firus, meuhai, firus. Nah, batèe mulia. Bak tanyoe inoe di Aceh, nah, keunan cit batèe mulia, dia punya, keunan sibuk batèe cincin, teuka batèe cincin lom. Rupanya, batèe giok bak tanyoe kan, giok ka miyueb dah. Sampai watèe sibuk batèe cincin, ureueng nyang na di keurupuh nyoe, keurupuh hana, padahai inoe dum batèe, bak jalan dum batèe. Tapi hana dum batèe nyan. Geubeudôh geubeurangkat, geucok péng trok 7 juta, 10 juta, ho meulaboh jak mita batèe giok. Nah, rupanya trok keunoe meulaboh, meuwèe-wèe ka 3 minggu hana meuteumé giok. Meuteumé batèe laén geubloe 3 juta, geupuwoe keunoe, trok keunoe geuplah nyoe, nyang keu inoe geuplah batèe lom. Geuplah batèe peugöt, batèe cincin, watèe jeuet rupanya ka solar. Solar. Uma solar dua rumoh péng kami, pépé peurumoh, beungèh peurumoh, geucok cincin, tung, geutumbok peurumoh. Watèe geusôk solar, watèe teubiet geutumbok peurumoh, rupanya bai teubiet ka pertama. Banyak kan solar asli jih. Kan? Rupanya ka keuneuk peurintah jin tu jak cok batèe lam laôt, beudôh peugöt meuseujid, peugöt, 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 peugöt meuseujid. Watèe peugöt meuseujid, rupanya watèe 80 persen ka meuseujid nyan peugöt. Sekitar 80 persen, berarti 20 persen jih ka lheueh. Nabi Sulaiman geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe sempat meuninggai lom, meuseujid nyoe terbengkalai. Han lheueh meuseujid. Kiban cara teuma? Teuingat geubèk-bèk sampai han lheueh meuseujid, neucok kurusi saboh, neupeuduek dikeue meuseujid. Nah, namanya neupeuduek kurusi saboh. Neucok tungkat di Nabi Sulaiman, neugeuglang bak tanoh, geumumat bak tungkat. Watèe mumat bak tungkat nyan, nyang keunan jih meuninggai Nabi Sulaiman. Meuninggai. Meusaboh makhluk hana soe teupeue Nabi Sulaiman meuninggai. Teumasok jin hana jiteupeue. Ka keuh di jin dikeureuja aju uroe malam, uroe malam. Ieu lé Nabi Sulaiman. Nyoe basa jih pike teungeut. Nyoe teungeut teuka. Dipeugah bak ngon, ka keureuja aju nyoe bèk sapeue, bèk geujaga habéh. Sehingga jin dikeureuja aju uroe malam, uroe malam dikeureuja sampai lheueh meuseujid. Watèe ka lheueh meuseujid, ikalon lé jin, kok hana geubeudôh-beudôh Nabi Sulaiman. Meuseujid beuthat trép ka lheueh, kok hana geubeudôh-beudôh, peue geuéh lom. Ka keuh neuk peugah hai jeuet. Maka ihôi cit kamoe. Ya, ihôi kamoe. Droeneuh mi na doa kamoe? Ha? Nah? Kamoe nyang kap-kap bapeuen nyan na, nyang ipeureuet kanoe, ya. Ah, kamoe nyan. Maksud lôn meunoe, bèk watèe lôn kheun kamoe, sang-sang aku dan kamu, kan meunan. Jadi kamoe, jadi bahasa dalam Quran mungkin peugah raya. Jadi kafé ipeureuet kamoe nyan, yue jak kap tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamoe putreuk, ipajoh, ipajoh, ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, sampai putôh tungkat. Watèe ka putôh tungkat, lalu rubah Nabi Sulaiman. Oh, ka meuninggai lagèe nyan. Nabi Sulaiman ka meuninggai, tapi masjid ka lheueh. Ya, neukalon jin awak. Jadi jin jameun icok batèe lam laôt, ipeugah meuseujid. Kan beda tipis ngon jin lawét nyoe, icok batèe meuseujid, ipeugah Muhammad. Ya kan? Cuma watèe lôn kheun nyan meunoe bèk teubayang keu panitia meuseujid. Ya, sebab ureueng nyang pajoh péng meuseujid nyan di ateueh jih. Di ateueh kan di péng. Ya, bèk peugah nyoe keu meuseujid. Iba bak panitia teken, teken 300 juta, teutrok pane na 300. 150, 200, 100. Pajoh lé jih nyan, jih ka peurintah deh mati. Sangar, gawat jih lawét nyoe, rot sangar. Bukan? Tapi nyoe kon hinoe lôn muka jauh nyoe cerita dua nan droe. Ka? Meunyoe meunan kuta lôn peugah bunoe, Masjid Cahaya Tembus u Langét. Meunyoe meunan lam gampông Keurukoh nyoe na teumpat nyang cahaya tembus u langét, nyang peurtama masjid, masya Allah, nyoe ata geukalon lé Nabi. Nyang keudua, nyoe juga kadang tapeugah menyambut Ramadan. Nyang keudua, na, nyang keulhèe, dari Ka'bah nyoe peurtama masjid, nyang keudua, nyang keulhèe, teumpat nyang teubiet cahaya tembus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh berbuat baik kepada aneuk yatim. Nyan rumoh nyan cahaya tembus u langét. Ya. Dan lôn tuan yakin di Keurukoh nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim. Nabi sayang keu ureueng nyang sayang keu aneuk yatim. Keu ureueng nyang sayang keu aneuk yatim, cit ka leubeh lom. Keu ureueng sayang keu aneuk yatim, Nabi sayang sampai neukheun keu ureueng nyang sayang nyan, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang sayang keu aneuk yatim, nyang tanggong aneuk yatim nyan, na dalam syurga, sampai Nabi neuisyarah deungon dua jaroe meunoe, artinya rapat that Nabi ngon ureueng nyan. Pakon Nabi sayang keu ureueng nyang sayang keu aneuk yatim? Nabi droe yatim. Nabi Muhammad mantong lam kandungan kan, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwali marwiyah, tuwuffiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah." Manakala mumè Aminah 2 buleuen syahrani, tuwuffiya bil Madinah, meninggallah di Madinah Munawwarah, abuhu, bapaknya Nabi Abdullah. Abuhu. Nyoe abu mantong bapak, hana meupoh-poh bapak. Jadi, abuhu bapaknya Nabi. Nyoe peureulèe lôn peugah, saban lagèe ureueng meuseulaweuet bunoe. Ya, kan? Na ureueng, na deungoe ureueng seulaweuet? Apa ureueng seulaweuet bunoe? Ha, nyan na salah seulaweuet nyan. Salah. Nyan dupat salah jih. Nyang ci deungoe, nyan pengalaman nyoe sering. Ndak, tanyoe sering. Tanyoe taseulaweuet bunoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alai dakheun, alai. Nyan seulaweuet hana hi kheun. Sebenarnya yang betul tulisan droe sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Maka meunyoe gadôh hi, nyan seulaweuet hana hi, nyan keuh nyan seulaweuet. Nyan keuh seulaweuet hana hi, biasa meunan. Poh-poh. Maka penting dalam kitab nyan damir, waw likot. Di sallallahu, nyan ya Allah, nyan bahasa nyoe. Sallallahu ala Muhammad, neutamah rahmat di ateueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ya Allah, neutamah rahmat, rahmat sallallahu alaihi, alaihi di ateuehnya Muhammad lom, alaihi wasallam dan sejahtera. Beuna alaihi, bèk alai mantong. Di ka mangat keunoe, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, alai, alaihi. Ya. Ya. Jadi, adak tameuseuleubeuet hai mi, dan deungoe mi. Ha, nyoe beujeuet deungoe mi. Adak tameuseuleubeuet beuseuring-seuring meunoe. Geutanyoe beuna Saidina, bèk sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Saidina. Tapeurayeuk lom Nabi Muhammad. Pamulai kamoe, ya, ala Saidina Muhammad. Ini kejap. Ahmad Ja'far. Bèk teusingkat, soe nan M Ja'far. Soe nyan, soe nan M Saleh. Jadi meunyoe M nyan golom di Muhammad nyan, nam M ni banyak, M nyan golom mesti Musa, kan M situ. Ma'o, kan M situ. Tapi ban takheun Muhammad hana teubayang meulaén. Ya, meusti na aneuk nyang nan Muhammad, beutôi-beutôi na. Muhammad Saleh, Muhammad Ja'far, Muhammad Iqbal, keunoe ya, keunoe Muhammad, ya, keunoe Muhammad. Ya, beuna. Nabi, Allah neumeusumpah dalam hadis kudusi, neukheun lé Allah Taala, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binnar." Demi keumuliaan Lôn, demi keutinggian Lôn, wa jalali, la u'adzib, han Lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan ngon nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka, boh nan Muhammad. Jadi peungaruh dan nan. Singoh di akhirat, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum." Kamu akan dipanggil di hari kiamat dengan nama kamu dan dengan nama bapak kamu. Maka dia watèe maté keunan geudoa bin Teungku Fulan, ya kan? Nah, maka dia beuhina dia. Si lagèe lôn tuan geuhôi Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Nah, Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Nah, bunoe Pak Camat dari Abdul Wahab bin Abdul Wahid kembali. Tidak. Nah, jadi yang betul Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Ya, kita tengok di akhirat. Jadi, fa ahsin asmaikum. Peugöt nan, boh nan aneuk peugöt. Bèk peujeuet-peujeuet boh nan aneuk. Bèk meukalu laju meunan. Ya. Ladôm na ureueng kheun apalah arti sebuah nama. Nyang ka meuji hana paih nama pungo. Itanyoe meunyoe hana paih nan, hinoe donya malèe teuh pulang singoh geuhôi lam padang meureutôh juta triliun manusia. Hinoe meusi paih, meusi lé, meusi contoh. Meusi contoh nan geutanyoe lé. Kontak tu. Ka. Meusi lam donya mantong tanyoe meunyoe hana paih nan, teuhôi hana meu'oh keu malèe teuka. Meusi nan geutanyoe lakèe meu'ah contoh, meusi contoh Komeng, lagèe bak TV, Komeng. Meusi teuhôi Komeng, malèe meu'ah. Aneuk geutanyoe. Oh, ya, nunggu. Nunggu ju. Nah, jadi watèe hôi Komeng malèe pulang di akhé, maka boh nan beugöt boh nan. Ya, hana tatu'oh boh nan keudroe teuh, tatanyong nan bak gob. Ya, meunan. Boh nan beugöt Fatimah, Aisyah, Safiyah, Hafsah, nyan laén kan? Khadijah, ya, meunan boh nan beugöt. Ya, nyang agam beuna Muhammad, Muhammad, boh nan. Bukan lé, ubuk ka keunan cerita. Teungoh lôn peugah bunoe, rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh nyan cahya teumbus u langèt. Maka lôn tuan yakin 1000% di Keurukoh nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Teupeue rumoh? Jawabannya yang pasti rumoh na aneuk yatim, rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Janda teuh nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geumantong ubit, galom balek, nyan janda nyan pasti na aneuk ya. Tapi janda saboh teuk na janda nyang itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, lakoe ka meucre hana lé, padahai udép mantong. Berarti janda cit, tapi nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Jadi bukan, bukan. Ka, nyang keudua, meunyoe meunan na rumoh aneuk yatim di Keurukoh nyoe, meuseujid cahya teumbus langèt, rumoh aneuk yatim, pasti na dua boh teumpat nyang cahya. Meunyoe le rumoh aneuk yatim, kojai cahya beudôh keudéh u langèt. Nyang keulhèe, na teumpat lom di Keurukoh nyoe, maka luar biasa Keurukoh nyoe lom peugah. Na teumpat nyang cahya teumbus u langèt, rumoh nyang na ureueng beuet Quran lam rumoh nyan. Atau rumoh nyan na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Islam. Menyangkut dengan hukum Islam. Ya, dak kata ada yang na ureueng beuet Bajuri, ureueng beuet Yannah, Mahli, Tuhfah, Mughni dan sebagainya. Ya, Fathul Wahab, ya kan? Nyoe keu rumoh nyoe cahya tembus langit. Maka hadirin yang berbahagia, jameun Aceh nyoe pernah ban saboh Aceh, hu meujeureulah u langét. Jadi meusipreuk hu cahya u langét, lagèe semacam iteumeung lawét nyoe, kana ureueng nyan ipeuleumah bak Facebook, ya. Na ipeuleumah, na iteumeung gunong meuh, pat di Afrika tu. Nyang iteumeung gunong meuh, hu gunong nyan. Rupanya meuh mandum ureueng ka meurupa-rupa jak cangkôi keunan. Aceh nyoe pernah lagèe nyan, Teungku. Ban saboh Aceh meujeureulah u langét, hu cahya. Pakon lôn peugah meunan? Sebab di Aceh nyoe jameun rata ureueng beuet. Rata. Beudôh ureueng keurukoh sidroe geujak Medan. Trok Medan, jitanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Pasti jawaban dari Aceh. Hana geujaweueb dari Krueng Geukueh. Meusti geujaweueb Krueng Geukueh bahasa Indonesia, "Dari mana, Pak?" "Dari Sungai Dikorek." Mana itu Sungai Dikorek? Nyan cukup hék lom tapeugah, ya. Nyan kan cuma 24 madeueng meunoe. Tak mita hék, ya. Nah, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh itu berapa banyak teungku?" Geujaweueb, "Banyak teungku di Aceh, sebanyak orang Aceh." Jadi, le teungku di Aceh, cuma dum na ureueng Aceh. Sebab ureueng Aceh jameun mandum rata-rata jeuet geuseumeue. Satu. Bak bau tu bacut efek. Efek nyang kuthon hana payah kubuet. Ka? Mantap, mantap. Satu. Jadi, ureueng Aceh jameun han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah. Han jeuet, ha? Atau tatuka di negeri droeneuh keunoe baru beutôi. Satu. Jadi di Aceh nyoe jameun, droeneuh nyan tapeugah gura-gura apa ni, oke. Dia awak sang ka grogi, pai likot keunan itu aja. Tapi hana pede meucue. Nyang leupah ka aneuk hok plueng. Ka, bèk kacukai-cukai lé, tak apa aja. Ijih ladôm ureueng son nyoe geudeungoe permintaan ureueng. Beudôh ureueng jih nyoe apa yuk, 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 hana deuh keu nyoe kan? Nyoe beutôi deh. Bukan pernah deungoe ureueng ipai luwa keudroe. Salah ureueng jih, geujak beutôi bak dakwah. Inoe peureulèe, inoe tadakwah, simpang peuet beutôi. Mangat tapeugah apa-apa nyang Jakarta ni. Kan? Sini enggak jumpa. Jadi Aceh nyoe jameun cahya beudôh langét bang geutanyoe sebanyak orang Aceh. Maka na istilah jameun Aceh Teungku, Melayu Abang, Cina Toke, Kaphé tu Tuan. Jadi Aceh Teungku, ureueng Aceh memang Teungku. Han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah, jeuet geuseumeubeuet Mahli. Han jeuet geuseumeubeuet Mahli, geuseumeubeuet Yannah. Han jeuet Yannah tapeutreun lom Bajuri. Han jeuet Bajuri peutreun u miyueb lom Matan Takrib. Han jeuet keu Matan Takrib, jeuet kitab lapan. Jeuet kitab Bidayah, jeuet kitab Kifayatul Ghulam, jeuet Masailai. Han jeuet keu Masailai, jeuet keu Quran. Han jeuet Quran, jeuet aleh ba. Han jeuet aleh ba, kon ureueng Aceh, piôh sagai Aceh. Jadi hana trok tingkat bangai ureueng Aceh jameun sampai han jeuet aleh ba. Maka jameun rata di masjid, abéh nyan lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim. Rata-rata masjid Yasin. Uroe nyoe nyang hana gadôh lom lôn kalon di Pantai Labu. Masjid Pantai Labu, Masjid Malikus Saleh, ya, teutajak lheueh Maghrib rutin Yasin. Yasin. Bak tanyoe preh beuna gempa baru Yasin. Preh bui raya Yasin, watèe angén puténg beuliu baru Yasin, watèe keunong corona baru Yasin. Corona. Jameun rata masjid. Aneuk nyang muda-muda, malam-malam Jumat gabong ngon ureueng tuha. Di meulasah ada kala atau bak pos jaga di gampông lôn jameun daerah kecamatan lôn Manyak Pait, nyoe kan pura-pura. Jameun tapi nyan na pos jaga bak ulèe keudè. Aneuk muda malam Senin nyan gabong ngon ureueng tuha keudè tôp mandum. Tôp nyan pat, pat ureueng gampông lôn. Teungku Mut Syah nyoe ureueng gampông lôn, cinta nyang pakai. Ya. Jadi rupanya nyan meunan. Dalai aneuk muda nyang di manyak payet daerah kamoe. Teuka jula malam ka jimah 12, batuk bak kasidah burdah. Dari aneuk muda, apa ureueng tuha gabong. Ya, meunan. Dari aneuk muda. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureueng tuha-tuha nyan baki. Bung, dan bung aneuk muda, bung. Habéh nyan baru baca doa, seulaweuet, baru tôp kitab, jieb kupi bersama. Walaupun kalau na espresso ngon sangur, mantong kupi geucawoe lé ureueng tuha. Pajoh jieb kupi, pajoh kuah tuhé. Nyan tuah kuah tuhé ni. Tuhé nyan bahasa jameun, rupanya tuha. Tuhé tuha, kuah nyang geutagun lé ureueng tuha, cit ka mangat. Meunyoe tagun bak aneuk dara, keu kuah lemak jeuet, kadang-kadang jeuet kuah masam teungoh jeuet. Nyan jameun. Rupanya hadirin yang berbahagia, di meulakha na ureueng muda dalai. Di sampéng masjid, di blah rot uneun masjid, di Masjid Yasin, siblah uneun masjid, rupanya na cit ureueng. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ureueng baca surat Kahfi di blah rot wie masjid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah di likot masjid. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surat Ar-Rahman. Di likot rumoh nyan ureueng seumeubeuet alif ba. Alif baré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u. Nah, ni nyang ka biasa kan? Kan salah nyan. Lagèe meuteulaweuet bunoe bèk tapeubiasa. Cit keunan teumpat salah. Alif teuh baré a, alif yue baré i, hana alif. Salah bak peurunoe nyan. Hana ku. Aci deungoe beuet lôn kheun na. Cit deungoe lôn beuet na. Hai lôn tuan lega, tapi tiep malam dia lega dah. Cit deungoe lôn beuet deungoe. Deungoe na alif lam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah. Kan droe na deungoe ureueng kheun Alif Lam Mim. Kucing kheun alif. Nah, dia dah bunoe alif. Tak biasa. Watèe dah bunoe alif itu, alif a, padahai alif. Lagèe kamoe meudike jameun. Kamoe meudike jameun, kok biaya salah, dudoe baru teudeungoe. Nastaghfirullah, ya Allah, lana wa lahu min dzambina maulana wa min dzambihi. Dzambihi. Nastaghfirullah, ya Allah, lana wa lahu. Lahu takheun. Padahai meutuléh lahu. Tabaca lahu. Meunyoe na lahu, wa min dzambihi. Padahai hi meutuléh. Nyang teuk meunan ureueng azan meunoe ku, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beurôh-rôh je takheun. Ya, beuna. Ka? Ka ilèe? Ha, ka. Ha, aneuk deungoe lé, ya. Bukannya deungoe lé ngon HP. Neupeuleueng HP, neujak bak dakwah neupeuleueng. Meunyoe droeneuh lalée ngon HP, hana teumeudeungoe dakwah. Lalée siaran langsung di mata teuh nyan, tapi neupreh goblek. Ka simalam beureuh, lhèe droe ureueng teuka. Kan tapeuleueng tadeungoe dakwah keu. Di gob laén beugeurée HP mi peudeungon dah. Bandung yue, 15 juta aja. Hana lôn dong. Kan? Ada muda belum. Nan deungoe, ci deungoe. Dakwah ada deungoe. Kumpul. Meunyoe meunan ci deungoe, jameun. Jadi rata rumoh. Alif kepada a, alif kepada i, alif kepada u, a, i, u, rumoh beurati Abu Tausi, rumoh beurati lam Abu Wali. Rata rumoh beurati. Na awak Jawa sidroe meukawen neuku-ku teungku. Tapi seumeubeuet cit lagèe ureueng Aceh. Nyan ban karena teupeungaruh ngon keadaan suasana Aceh, ureueng Aceh seumeubeuet, adak pih Jawa deungon Aceh seumeubeuet. Awak Jawa cara laén, tapi tujuan sama. Ya, awak Jawa meunoe seumeubeuet. Alif date, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba date, ba, ba, bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta date, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu. Nah, itu yang wajib dalam roh. Alif ipoh ba, tu alif a, ipoh tu dulu, maka alif ipoh. Awak Jawa kan ipoh awak nyan, sebab watèe ipoh igeubôk, alif geubôk ba. Jadi rata-rata rumoh na ureueng beuet. Uroe nyoe na lom nyan. Nyan. Wah, takue. Hana deh. Maka cahya telah redup. Cahya ka le di Aceh saboh-saboh le. Nyan ureueng Aceh, ureueng Aceh ka batat, ubé noe raya meuseujid, kadang-kadang watèe mugreb lakèe meu'ah, nyoe contoh lôn peugah. Na keudè hana tatôp, na rumoh hana tatôp. Jameun watèe ka sama limong Teungku tuha jameun, cit nyang bak ureueng tuha awai. Sama limong artinya watèe mata uroe ka mirah, ineuk lôk. Nyan ubena rumoh geutôp, pintoe geutôp, jeundela geutôp, aneuk miet han geubi meu'en di luwa. Pulop aneuk-aneuk miet. Keupeue geuyue pulop aneuk miet? Rupanya di saat watèe karab mugreb nyan, na jén saboh nyang jak rata rumoh tu. Jén nyan geuboh nan Ummi Sibyan. Ummi Sibyan artinya ummi ibu, Sibyan anak ke, ibu anak kecil, kan Nisa Sabian. Ummi Sibyan, ibu anak-anak. Nyang keu jén nyan tukang beukaru aneuk miet. Rata ijak, meurumpok aneuk miet, puta bak pruet, ka sakét pruet aneuk miet, itempa-tempa aneuk miet, kong puta-puta ka sawan. Nyan, maka jameun geuyue pulop lam rumoh. Nyan, sampoe trok jih jén Teungku, bak nyang kuto-kuto galak jén. Bak-bak leubeueng nyan. Nyan watèe bak-bak ka mugreb, ka geubi lé dong bak-bak leubeueng. Bangké-bangké, bangké-bangké nyan galak jén. Alèh nyan meunyoe na ie, galak jén bak ie. Maka tu ie nyang kana geuyue tôp. Nyang keujeuet dalam ilmu kedokteran kan nyan kan. Iyue tôp cit tempat wadah-wadah penampungan tôp. Awaknyan alasan bèk tamong keumuen dan sebagainya. Sebenarnya meunyoe na drong-drong lagèe nyan, jén meu'en go. Capo-capo bak ie nyan. Beudôh keudroe jak tiep ie nyan. Ka sakét pruet dan sebagainya. Padahai bak ie pun masalah ie tu. Tapi ka capo lé jén. Nah, paleng kureueng tatôp, meunyoe ka hana tatôp, geuyue cok kayèe sikrek, geuyue peuduek beumeulinteung laju. Meusti na peue ata blong meunyoe ka lheueh peuduek ju sikrek kayèe na. Nyan ka tatôp na. Nyan, bah. Maka hadirin yang berbahagia, ureueng awai asai ka mugreb, ka geutôp keudè-keudè. Ternyata ureueng nyoe aneh ni. Bahkan aneh cit kala. Ha. Inoe peubuet keunan nanggroe lé, keunan nanggroe nyan mudeb dah. Keunan nanggroe, inoe keunan nyang asli nyang palsu pula. Nampak nyang asli, dak polong dak nanggroe nyan. Teuka keunan nanggroe. Ha? Mi, lôn tanyong bak droeneuh, poh 6 seupôt na ibuka bank inoe? Hana kan? Padahai bak bank nyan peue dalam jih. Péng, miliaran péng, poh 6 ka itôp. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng meukat pisang goreng lam bank? Ureueng meukat sampô na, keureupuk na, kupi na, hana kan? Meunyoe meunan poh 6 seupôt péng mandum ka itôp bank. Poh 6 seupôt neujak bak dealer moto ngon bak showroom Honda, na ibuka? Hana, padahai moto tu miliaran yue, Honda miliaran yue. Poh 6 seupôt ka itôp. Tapi nyang aneh di Keurukoh nyoe, ka gob ka seumayang 4 saboh rakaat, na keudè pisang goreng di dalam han geutôp. Soe sombong nyang ureueng bank? Sombong nyan. Mungkin hari ini, macam mungkin ini pisang goreng dalam jubeh lam jih. Maka bèk tapeugah sombong ureueng kaya. Tapi sering kali, ada ureueng tak macam, dia yang macam sombong. Ternyata watèe mugreb moto mubareh idong. bak pintoe pageue moto-moto mewah. Pakon geujak seumayang, nyang sombong tanyoe. Geutanyoe teungoh mugreb teungoh kok. Teungoh mugreb kok. Teungoh mugreb mata lam warong kupi. Meunyoe di gampông teungoh mugreb, ngon leumo geuwoe, geuwoe ngon leumo, leumo ikeue nyan likot. Untông hana ikeue lé leumo, jamaah cit, bang. Kali nyoe lôn imum. Droe makmum. Nah, jadi kan bèk tapeugah ureueng kaya sombong, padahai sombong geutanyoe kadang-kadang leubeh parah lé. Ipak camat poh 6 ka siap lé bajèe-bajèe ka gleh meuseujid. Masa tanyoe nyang hana mampu sapu lam deng lam bro-bro deh. Nah, nah. Saat nyoe na lunggoe, lunggoe teungoh lunggoe teungoh mugreb. Ka keuneuk trok nyang poh kandang, kamu kandang. Mantong-mantong ureueng sayang lôn kalon. Ureueng inong-inong, kok kuto-kuto, meuié batu pacok lam moto beurubah lam. Dudoe-dudoe nak lhèe dua meureulee di keutai biak bulée-bulée sawét. Ureueng inong-inong lam mugreb, gok ka seumayang di gaya mantong batu pacok meunan kuto, masya Allah. Ya, bukai deh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jadi jameun ku, ya, rata rumoh. Uroe nyoe hana lé ureueng buet, ya. Kadang-kadang mugreb nyang aneh. Malah keudè-keudè BBO ku hana tutup. Mugreb. Kadang-kadang taibang, taibang meulagak. Hayya 'alas shalah. Tacok honda tabong, tabeurangkat keudeh u timu. Tapi taeu teungoh ibang nyan, ban taeu moto, meutamon, na cit model lagèe nyan. Ureueng kok ramé teuduek-duek, ban tadeungoe taeu siap, ban taeu tuléh watèe ayam tangkap. Droe-droe manok teungoh mugreb. Igob laén teungoh meurumpok ngon Allah, igob nyan teungoh meudroe manok. Beurangkat lom hayya 'alas shalah, ban tajawab, di keudè ka takeukuek ramé lé ureueng, ban taeu idéh bunoe ayam, ayam tangkap, teududoe nyan ka ayam lepas, ka manoe lheueh. Beudroe idéh lheueh nyan. Rupanya teududoe tajak, ukeue lom idéh keu mantong teungoh keudè, idéh ayam loncat, ka jeumeung rot lom. Tabeurangkat ka trok u kandang di ban taeu mantong cit na meutamon ureueng nyan ka ayam lemas ka manok ka leumoh. Rupanya tajak lom keudeh ukeue nyan barô meurumpok ayam geprek, kan prek-prek. Hanya cit mati-mati manoe. Keudeh ukeue lom mungken barô meurumpok ayam leumah lom lainnya baru tadi. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka peuleueng keudeh nyan. Di mana dia? Nyang ka bunoe kayu lewat nyan. Lewat nyan gadoh meunan nyang gadoh ngon gamba nyan. Tuka gamba, gamba pun imbah. Kan dewan darah sihat. Kadang-kadang fokus, leh, leh, lepas, kawan. Ganggu dakwah. Hati-hati kat dia pilih Upin dan Ipin kena. Kah. Rupanya keunan ureueng nyan, kan ada balon nyan lom. Ai. Meunyoe meunan hai meutuah nyoe tu, uroe nyoe nyang na sagai ureueng-ureueng beuet, nyoe cerita rumoh ureueng beuet bunoe. Hanya tempat balai-balai balai pengajian ureueng dayah sagai. Nyang keu nyan nyang na ureueng beuet. Masya Allah, mewah. Nyang keujeuet gèt that-that gampông tanyoe meunyoe na ureueng beuet. Meunyoe na ureueng beuet. Leubeh-leubeh uroe nyoe, meunyoe nyoe leubeh that-that nyoe, nyoe cukôp hék ureueng beuet. Jameun ureueng ka lheueh tamat Quran lhèe goe barô geujok u dayah. Ka lheueh geuseumeubeuet lé mak geumasa ilai ngon bidayah ngon kitab lapan barô geujok u dayah. Hana hék. Tapi meunyoe kon nyoe model-model binoe dayah jok u dayah, kok jaduk u dayah. Mangat seumeubeuet mahli tu. Mahli ka seumeubeuet si ureueng ka muphom-muphom mandum, ka rayeuk-rayeuk, ka lheueh pernah beuet janda, ka lheueh pernah beuet bajuri. Meusti teukeudi batat bacut lam rahém. Muka, meutikui jun. Meuhana HP, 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 HP. Tapi nyang model binoe pun lam rahém. Ibadat lam rahém. Meunyoe taseumeubeut keudroe, meunyoe tajok bak yah, putôh seunyum. Di pura udang seunyum, ka keulaju, ka keulaju, meunyoe na beuretai ngon mata, meunyoe na tarugi, ngon tarugi. Di pura tapa. Meunyoe di meucit keuneuk deh, putih. Tapi watèe trok bak teungku hana teujalé, ôn punyueng geugeudi, tuah geugeudi. Ibadah ni jual lapor bak ayah. Iya kan lapor bak teungku, jadi bak kapolsek kejap. Geumat ka kapolsek kejap bak. Nah, lalu ureueng tadi. Heh. Idroeneuh lhèe boh meukarat na rumoh, ci neubayang di teungku nyang seumeubeuet. Nyang seumeubeuet ka keuneuk tahu, bang, apa? Na aneuk miet luar tu. Ateueh balèe ban peuduek 50, 50 sidroe. Taplueng sagoe nyoe, taplueng sagoe jih. Oke lah, lu ka lheueh mubuet awai. Maka lôn tuah peugah. Ateueh balèe ka peunoh bak aneuk miet keu seumangat ka keuh nyak. Sani il jahil tinna sa'anna wa anhu falaisa sawaan aliman wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabe bak Tuhanku. Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat duek di dapu. Tayue kheun bak aneuk miet, na tanyoe beutôi kheun, meunan hana tanyoe mata, tanyoe, tanyoe jaweueb nyoe. Jaka jikeuloi. Jahil, jahil, tina tatuh ihana tima. Beda yang sumpah itu. Ban kajak dapéh balèe bego. Wah, kau ni jauh. Ikut cuma. Pak, mulai di Quran. Apa pun yang dah pernah dengar-dengar. Nyang na meurumpok si Quran beutôi. Ijak sambung lé keunoe. Nyang gura leubeh lapan, pan leubeh 12. Baca ayat, hana pun. Nyang mati aliran besar punya. Ilok, ilok ka hai ilok, Pak. Hana aku anyoe. Nyang punya itu, oh, bukan gitu. Lalu, makan dulu. Deungon takheun keu inoe, muphom dak deh. Tuku, cok breh dong. Ka jok breh kau. Jok breh kau. Muphom dak deh, tuku, ijok gendong. Tapi dah deh, cuma tajak keunan. Ijok gendong. Itu yang nyoe kita aku mau juga. Itu orang deh, tuku, sakit ini. Kata ibu deh, ibu deh tu, itu nyak dong. Meunyoe tarekam, meunyoe na CCTV lagèe nyoe, meusti tarekam. Itu video. Aneuk leueu droe, idong lé seperti. Ijak ya dong nyang mau, kayong meunyeurot, cini, cini, ya. Ijak kayong pun, gede dan tempat dong ni. Maka kita jak pada tempat dong ni, kita jak kayong di dalam. Ijak mak dong lagi. Ibu dah jak bak pula, trok bak pula, ke kanan lain kayong. Na bro, oke, main bro. Maka, muda, icong seumayang, icong tubi, teuka aneuk-aneuk gayong, icong tubi, ngon tubi tu. Teuka bulu tubi, icong tubi ulèe. Watèe icong ulèe, meuicong tubi. Sampai bulu di bajèe-bajèe bulu. Ié tu pada, tapi kira lama ni. Jadi, bak ié banyak, maka lama ni. Aneuk bu, reubah bak pula. Karena jih ka bulu, takheun, ya Allah, je boleh. Cik, ya, ya. Ya Allah, je boleh, kena lagi. Singoh ijak ada. Ini bulan puasa, insya Allah. Kita yang punya pengalaman. Pengalaman pertama begitu menggoda. Seterusnya terserah Anda. Ha, ingat, ureueng nyoe hana suka beungèh deh. Singoh hai duit pun kena haji. Teungku sakét. Dia pengalaman baru, kena beungèh deh. Lanjut terus. Sakét teungku. Lanjut terus. Teungku sakét that, Teungku. Hinan tu, brat tu. Leubeh rayeuk masalah. Habéh bulut, Teungku, hai cok ni, Teungku. Habéh bulut lom-lom. Aku dah laju. Ibu dah habéh bulut lom-lom. Unu salah, ya, darah balek-balek, ya, darah bak, kapoh balek, gara-gara ni. Aci lé nyang peungalaman ureueng. Ya kan? Ya kan? Nyan, ya. Nyan lagèe nyan hai mi meutuah. Seubeunarnya tanggong jaweueb sidroe ayah geupeubeuet aneuk. Tanggong jaweueb sidroe lakoe geupeubeuet peurumoh. Meunyoe gohlom geupeubeuet aneuk ngon peurumoh, lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa. Nyan, nyan ceurita bunoe. Bèk jak tuléh gohlom qadha seumayang sunat hareuem peubuet seumayang tarawèh. Nyan gohlom geupeubeuet aneuk geuh lakoe nyan hareuem buet bak wifi. Gohlom geupeurunoe peurumoh lakoe lempap nyan hareuem jak meu'en bola. Nyan, hanjeuet jak meukat lé. Hai meukat Teungku, ilôn mita raseuki. Kadar ubena neupajoh, padum neupajoh uroe nyoe. Siuroe kon 200 ribèe sép péng neupajoh di rumoh, di neublong kon neublong peuet sép. Meurumpok péng 200 ribèe, gunci keudè, bèk nyang meukat ita kaya nyan. Woe rumoh nyang peubeuet aneuk. Meunyoe hana neupeubeuet aneuk ngon peurumoh, payah neuéh muploh ribèe thôn lam nuraka. Uma Teungku kiban cara, supaya kiban cara hana seumeubeuet, beudôh yue jak aneuk ngon peurumoh bak Teungku, yue seumeubeuet bak Teungku. Meunyoe meunan gara-gara geupeubeuet aneuk ngon peurumoh lé Teungku, ka teubiet tanyoe lam nuraka. Meunyoe meunan gét akai Teungku bah hana. Nyang beungéh keu Teungku meupeunangon beureukan soe cit. Hamai ka kalon Teungku. Hamai ka ulama tu mereka. Ka tingak-tingak ulama tu. Malah ngon lôn kalon Abu Mudi, ka ipeugah peucit lom, ipeugah ulèe-ulèe ngon Abu. Itu apa dah? Malu bajing dah. Orang Aceh. Ya, pada Ramadan dibuka. Nyan. Peujeuet cit beungéh di ureueng nyang peuteubiet geutanyoe lam apui nuraka. Nyang peuteubiet geutanyoe daripada keucut apui nuraka, Teungku meutuah. Meunyoe meunan gara-gara Teungku nyang geupeuteubiet aneuk ngon peurumoh geutanyoe Teungku daripada apui nuraka, tanyoe teubiet dari apui nuraka lepas daripada tanggong jaweueb geutanyoe. Meunyoe meunan padum payah tabayeue keu Teungku, cit pike sigoe. Sidroe ureueng jikhok palèe lé jaksa, jikhok palèe lé hakim, ikheun, "Anda hukuman seumur hidup lam penjara." Bam, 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 jikhok palèe. Seumur hidup. Meunyoe ka tamong umu 40 thôn, 40 thôn lam penjara. Berarti umu 80 thôn teubiet sidroe. 40 thôn seumur hidup tanyoe lam penjara. Tacok péng Teungku sijuta. Tacok keu nyang jaksa, keu hakim nyan. "Pak Hakim, nampak péng sijuta. Neupeuteubiet lôn seumur hidup lam penjara. Bèk tamong penjara." Pak Hakim, sijuta. Seumur hidup, hai ka 40 thôn tajok péng sijuta, hai itu lé hakim. Padum cit tajok, paleng beuet 1 M tajok, ipeuringan bacut. Tapi ternyata Teungku nyang tayue peubuet aneuk, tayue peubuet peurumoh, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Padum cocok tajok keu Teungku nyan. Meusti tajok sijuta sibuleuen, cocok. Han, bak neukheun han, bak jijok pih han, ikei nyan. Meunyoe ka tanyong sijuta cocok, han, nijok, han, cit. Nijak lé, ku nijak. Kok pada aku? Ini kerja aku pergi buka Facebook ni. Bak Facebook jih, dunia deungoe lé gob. Nyoe ka guna teunak ureueng Aceh di Padang nyang model lagèe nyan. Nyan meunan. Maka cit meuhai that yum teungku. Maka meutindak. Nyoe aneh udép nyoe. Hai, sidroe ayah meuninggai na aneuk, aneuk ka balek ka rayeuk aneuk. Syok meuninggai ayah. Meuninggai ayah nyan seumanoe ayah, peugafan ayah, seumiyueb ayah, seumayang ayah. Bak soe wajéb? Bak soe wajéb? Bak aneuk, nyo kan? Bak aneuk wajéb kan? Meusti hana jipeubuet lé aneuk. Soe tanggong dosa? Aneuk tanggong dosa, ya kan? Ai wajéb keu teungku hana jipeubuet, soe tanggong dosa? Jih. Ha. Ternyata di keurukoh watèe maté sidroe ureueng, soe telepon? Pukul biasa telepon ibu. Sini mikir dah, wajéb ada aneuk keubiet telepon ibu. Nyang meuninggai nyan, peue yah jih, peue yah ibu. Ha? Yah jih kan? Keupeue telepon ibu? Watèe meuninggai yah ibu, na telepon jih. Hana kan? geuyue hana gét akai, bukan hana gét, sebenarnya peraturan lôn lagèe nyan. Jitelepon, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum, ya, Pak." "Pat Teungku Imum?" "Pat lôn teumong kampung. Atau lôn lam blang. Pat lôn lam blang, nyoe na geujak u blang. Lôn lam blang." "Teungku Imum, neulangkah keunoe." "Peue na pakat?" "Bapak lôn meuninggai." "Ka seumanoe ju?" "Keu Teungku Imum, ka seumanoe ju, bak kapan ju?" "Ya, seumayang ju, untuk malam jak lôn." "Lôn ju jak, lôn lam blang, deungon keuneuk padé." "Ka meunan Teungku Imum." Neujak, ya, Teungku Imum. Hana kujak, hana teungoh meukoh, si adik teungoh moto. Teungoh moto meukoh. Man kiban Teungku Imum, hai kiban ka manoe ju. Hanjeuet Teungku Imum. Teuma keupeugah lé lôn. Hai droeneuh jeuet Teungku Imum. Ilôn pakon jeuet, Bu. Hai droeneuh na jak beuet jameun paloh gede. Nah, ilôn watèe nyan kujak beuet ka haba jak ma. Ilôn, kemudian cit, kayak lima. Kamu ini ikut di Cina aja, ikut mana ya? Muang kuyung dek mana? Hana bebek mana? Hanya kujak tu. Kamu mana juga? Kuyung nu bantu. Ah, meunyoe ka lakèe bantu, jinoe jeuet. Kah ka bantu lôn. Kiban cara bantu kuyung. Empat padé lôn keuneuk koh. Aku aja dah. Lôn bak manoe yah kah lôn putahu, ikah ka tahu bereh lôn, yah kah sampai putanom lôn. Trok bak kubu kuba, akhirnya kubaca di teliti nempe siap. Ha, ikah ilôn putahu padé lôn beuka siap trok rumoh. Hana lé padé 20 renti. Wah, mati. Meunyoe hase dibanci. Oh, maka na cara lagi, cara lagi meunoe. Kuat seumanoe yah kah? Ah, jeuet ku seumanoe. 500 ribèe ku seumanoe. Mahai that, meunyoe peureulèe beumurah, ka babah dong seumir. 70 nyang kali boki. Mang Imum. Hana omong-omong. Ka jok péng keu lôn 500 keu seumanoe yah kah? Ilôn kupupah pih meukoh padé lôn bak moto, bak moto meukoh. Hana kureueng lé, hana kureueng. Ka keu jeuet, beutôi pih mu 500 keu seumanoe, keu lôn peukapan, peukapan keudroe. Tamah sampai, tamah 100 keu peukapan. Kan mangat manoe yah kah nyan jaroe lôn lam punggong yah kah, payah kubuet lam punggong. Yah kah reman cuma. Tapi uroe nyoe lam punggong aja payah kubuet. Kan teuntèe pat that punggong, tapi yah kah kadang pura punggong. Ilôn lheueh puluek lam punggong yah kah. Dua malam hana kujoh. Mana ka manoe keudroe? Nyoe teuh lôn peugah, nyoe kan beuhi dan jeuet kan, kan peraturan nyoe. Nah, ada yang bapak teungku kan kata. Kecuali teungku nyang beungèh dulu, nyang baru hana jaweueb lagèe. Beutôi dia, ongkoh seumanoe 500, peugafan 100, ada nyan seumayang nyan, nyan free juga seumayang ramé-ramé. Ongkoh teulekin 50. Nah, berarti mandum jumlah tujoh seungoh. Nah, na Samadiyah, Ibu. Samadiyah pada malam, lhèe malam, lhèe malam 100 malam. Maka Ibu Samadiyah, bayeue jih. Hai, lheueh ku seumayang Maghrib, meuratéb, ha, ku deungoe di meuseujid, ku peulon mi, ku plueng bak kah bak Samadiyah. Troh keunan lôn kupreh lôn ku Samadiyah lom. Kubaca doa, yah kah meutamong syeuruga. Meumada ka jok timphan nyang dikeue sinoe. Lôn iga, iga palsu, lôn teuma. Ka beuet itèe nyang na boh glak. Lôn cit ka tukang biar beuet, sanji kujép itèe. Ka beuet itèe beu, ngon itèe beu nyan beuet dayah ka tamong syeuruga, kaya lét ma kajak. Akibat nyang meunurot teujong malam, berarti jumlah sijuta 50 mandum. Diskon karena nyoe promo sijuta. Pada bingung na promo. Lagi bak lam dada. Apa dah tu bingung? Apa dah nyu? Nyan baru teupeue wajéb jak beuet. Orang mudah-mudahan aku meukeujih hantom ijak jak beuet, hantom lagèe meucit. Dia mati ya. Ya, bingung, bingung, apa nak muncul kaya ni, wah, kejar, eh. Padahai dia. Ya. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, tapi cerita meunoe. Aneuk wajéb ateueh tanyoe, pakon tanyoe bak teungku. Nyan keu beumuphom. Keu Teungku Imum lagèe nyan cit, beumuphom keu Teungku Imum. Ubé na yah geutanyoe, abang geutanyoe, aduen geutanyoe, adoe geutanyoe, geutanyoe sendiri. Watèe maté Teungku Imum tukang seumanoe, Teungku Imum tukang peugafan, Teungku Imum tukang samadiah geutanyoe. Meunyoe hana yôh teungoh udép nyoe beuingat keu Teungku Imum. Nyoe puasa karab keuh. Beuingat keu Teungku Imum. Teuka kajak keudè kajak bloe cindui. Meunyoe lhèe boh ka neubloe, ka bloe limong. Dua boh kacok kajok Teungku Imum. Kajak ikeu rumoh Teungku Imum, ka hôi Teungku Imum, ya, nyang pat cindui dua boh. Meurumpok Teungku Imum, Teungku Imum nyang pat cindui. Sira neubloe kueh, neubloe 10 krek, neubloe 20. 10 krek neupeusoe lam plastik, Teungku Imum nyang pat kueh. Paneuk ka toe-toe ngon uroe raya bacut atau lam puasa ka sideungoe puasa, na leubeh péng. Neubloe ija krông siôn lam geuh, neubungkôh Teungku Imum, nyang pat ija krông siôn Teungku Imum. Ha, nyan jak-jak tarawèh, neudoi Teungku Imum. Meukat jak-jak. Lôn lam raya jak. Neubloe ija teuleukom nyang geuh siôn Teungku Imum, nyang pat ija teuleukom. Neudoi Teungku Imum, keupeue teuleukom lôn agam, keu peurumoh bèk nyan tu lôn nyang geubuok gob. Meunan muphom, meunyoe meunan cit ka neumiet beuet, beuingat keu gurèe. Ya, keu gurèe. Ya, keuseumpatan. Maka droe-droe nyang di peumerintahan, neuusahakan, na péng nyang pat laén nyang jeuet neukok, neukok budaya neujeuet. Neujok keu teungku-teungku seumeubeuet. Pengajian-pengajian lam gampông, ureueng teungku seumeubeuet nyan. Neukok bak bagian, bak bola. Bak olahraga, bak porseni, idéh neukok beureunang-beureunang, neujok keu pendidikan agama. Nyoe ka beo-beo nyang dipeukok jak-jak bangun tinggi. Nyang na dipeukok ata bak dayah keunong covid. Ureueng meuninggai kan covid, péng covid. Kali nyang kali kong buka ni kong. Bantuan pun jih 1 juta kong. Covid, covid tempat nyan biaya je dalam tujuh juta haram jadah. Nyang tahu keke tentang Nabi Rizik. Hai minta kalah kami, oh, kan. Dengan alasan lain, Teungku Wahid, karena buah-buahnya alasan tidak mematuhi prokes, protokol kesehatan. Alasan dengan keramaian membuat kerumunan. Yang membuat kerumunan, hok ni polisi mai kuno. Nyoe balong salah apa? Panitia nyoe. Hai, kalau panitia, kalau punya tu, nak macam mana kawan? Macam mana? Kalau macam mana, kau punya, oh, macam mana punya? Bukan. Ada baik punya dulu, bukan. Kau kata cerita. Ha, meunyoe meunan cit deungoe, nyan lhèe boh padum boh teumpat meunoe cahya tembus pula. Nyan luar biasa gampông. Maka malam nyoe luar biasa geutanyoe nyang na di Keurukoh, ternyata gampông Keurukoh nyoe bisa menembus tujuh lapis langit cahaya. Na di Keurukoh, na masjid, na rumoh aneuk yatim, na balai-balai pengajian. Rupanya malam nyoe geutanyoe, ya, alhamdulillah, talakèe bak Allah, jauh daripada penyakit corona nyan. Maka malam nyoe geutanyoe tasambut datangnya bulan suci Ramadan nyang baru di malam ni. Ramadan secara muka, ya, ka. Meunyoe meunan peue persiapan geutanyoe untuk Ramadan ni? Ya, kan bulan Ramadan. Persiapan Ramadan, Ramadan dinamakan dengan bulan suci, bulan suci Ramadan. Meunyoe meuceukat beusuci deungon cit kalon. Udép tanyoe cit beusuci. Nyang peurtama droe beusuci. Maka watèe taeu kitab, ubé na kitab dari phôn kitab Matan Takrib, watèe taeu kitab-kitab ubeut, sampai kitab Bajuriyah, Nahwu, Mahalli dan sebagainya. Kitab-kitab rayeuk-rayeuk mandum dimula kitab nyan dengan bab taharah. Bab taharah artinya meusuci. Rupanya udép tanyoe nyoe peureulèe beusuci dulu. Peue nyang harus tapeusuci? Menyucikan tubuh. Toh, tapeusuci tuboh, tapeusuci pakaian, tapeusuci teumpat, beusuci até, supaya suci ibadat, ngat suci nyawöng untuk tawoe bak Allah. Maka pluek meuninggai. Watèe meuninggai, geutanyoe mantong geupeusuci lom. Karena hanjeuet lé tapeusuci keudroe teuh, geupeusuci lah geutanyoe lé ureueng lah. Baik Teungku Imum lagèe geutanyoe. Nyan. Geupeusuci mandum sampai bajèe-bajèe suci, geupeutrok bajèe putéh, geupeulhôk tanyoe, geuintat geutanyoe keu Allah Taala. Allah baru geutueng geutanyoe geusuci tanyoe. Maka Allah geupeuriksa geutanyoe, geupeuriksa seumayang, geupeuriksa mandum-mandum suci putéh. Hadirin yang berbahagia, maka geukheun lé ureueng tuha-tuha jameun, lé ureueng-ureueng saleh jameun, buleuen Rajab peugleh tuboh. Nah, nyoe tuboh peugleh. Syakban peugleh até. Rupanya tuboh peugleh, até peugleh, Ramadhan nak gleh nyoe untuk takeumbali kepada Allah. Rupanya tuboh peugleh, até peugleh. Tanyoe nyoe peunteng that. Saban that lagèe ureueng keuneuk beurangkat u Tanoh Suci jak haji. Peue persiapan? Karena tanyoe jauh dari Arab, geutanyoe membutuhkan harta nyang phon péng geutanyoe. Nyang péng bak gajah nyoe beusuci, beusuci. Pakon uroe nyoe tanyoe harta meulimpah ruah u Tanoh Suci hana hawa jih? Mungkin peungaruh harta tanyoe hana göt. Meunyoe harta suci, hana itarek keu suci. Di mana? Iji desya, teungku, itarek keu desya. Hana beutôi. Akhirnya, tanyoe sering ka deungoe jameun kan, geukheun lé ureueng tuha jameun. Minyeuk ngon ie hana meusaboh. Ya. Minyeuk ngon ie hana meusaboh. Ternyata hari ini membuktikan, kan minyeuk ngon ie mantong hana meusaboh. Ie ngon ie bisa hana meusaboh. Ie ngon ie hana meusaboh. Ie dabeue ngon ie masén hana meusaboh. Guna patéh nyoe hana meusaboh. Maka tanyoe nyoe, lôn tanyong bak droeneuh nyang na di Keuruboh nyoe, tanyoe droe nyang na buet. Ya kan? Hinoe ie dabeue peumasén. Dabeue masén. Ha, cit kalon lôn tanyong bak ureueng nyang tukang boh ie. Watèe taboh su, boh ie lam tanoh pusat, meuteumeung ie dabeue. Prak meuteumeung ie dabeue. Meusti dikeue hana meuteumeung ie, iteumeung ie di sekitar 100 meter. Prak 100 meter meurumpok ie dabeue. Nyan bèk neubi tamah lé. Meusti neuyue tamah lom, neuyue boh beulôk, salah-salah meuteumeung ie masén. Ternyata ie dabeue yue deuh, ie masén neuyue. Adakala ureueng siap geuboh, meuteumeung ie masén, geuboh beulôk lom, meuteumeung ie dabeue. Rupanya ie masén di ateueh, ie dabeue neuyue. Bak on the spot, bak TV pernah lôn kalon. Di Meksiko, boleh salah. Iteumeung saboh data nyan tuléh bak YouTube, meuteumeung ada nyan. Sungai di bawah laut. Rupanya lam laôt masén nyan pernah iteumeung krueng di miyueb teungku, krueng ie dabeue. Nyan tuléh bak internet, nyan ada lôn. Rupanya ie dabeue miyueb idéh, ie masén di watèe. Ternyata ie masén ngon ie dabeue hana meusaboh. Ya, ada kan. Meunyoe meunan desya ngon hareuem pun hana meusaboh. Iji meunyoe ka desya teungku itarek ju desya, desya ija, desya payah that meunyoe hana tapiôh bak hareuem nyan, hana meusaboh. Hai kèe deungon göt keunan. Contoh, sidroe ureueng hana geumanoe junub. Gara-gara hana manoe junub, ubena desya laén meusaboh nyan. Ureueng hana manoe junub, jeuet tamong lam meuseujid. Prak! Prak geutamong lam meuseujid, desya. Geuseumayang, desya. Otomatis ureueng hana manoe junub, hana seumayang. Ureueng nyang ka hana seumayang teungku, ujong-ujong jih hana rahim. Ureueng hana seumayang hana rahim. Supir-supir moto nyan hai ka mandum lé. Kebanyakan nyang hana seumayang jih hana rahim. Sineuk supir-supir moto geuseumalam idang bak teungoh-teungoh blang, bak ranco basa jih kan. Bak jalan blang, bak jalan, bak jalan nyang na blang bluh idang. Taeu jih hai jak moto idang, dung, dung, dung. Rupanya idang supir ku idang lam nyoe, bak ban disiram ban bak tukang dah. Iga bluh idang. Hana irahim, pakon hana seumayang. Meunyoe tanyoe na seumayang, taroh murahim, ya leupah. Ban sidroe ureueng hana geumanoe junub, hana seumayang. Ureueng hana seumayang, na meudoa? Hana, biasa umum tanyoe ureueng hana seumayang meudoa. Ureueng hana seumayang, na meuratéb? Hana. Ureueng meunyoe ka hana seumayang, hana puasa, puasa hana. Hana seumayang jureh, bukan puasa seumayang. Padahai puasa seumayang mungkin-mungkin. Ujong ban hana geupuasa, hana geuboh fitrah. Ureueng hana puasa, hana puasa. Udah boh fitrah, mana minta puasa? Padahai boh fitrah nyan hana musti ngon puasa. Sidroe aneuk miet lahé lam buleuen puasa, ploh bak 27 puasa lahé, na wajéb fitrah? Mi puasa kan? Keupeue boh fitrah? Fitrah laén masalah, puasa laén masalah. Tapi watèe ka lagèe nyan, ka meusambông masalah. Hana boh fitrah, maka otomatis ureueng hana seumayang, hana puasa, hana puasa, hana boh fitrah, hana puasa, hana meuratéb, hana meudoa, hana, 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 coba jawab dia, hana, hana boh. Nah, ini Allah kata, tapi watèe geutanyoe siap na, siap lheueh tameujunub, lakèe meu'ah, bak tameutuboh ngon peurumoh pih hinan ibadah. Meukawen ibadah, hinan ka meurumpok pahala. Tabeudôh beungoh brung, tajak manoe brung, tamanoe junub. Nyan ie manoe junub nyang rhot nyan mandum jeuet keu malaikat. Malaikat nyan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Geumeudoa keu geutanyoe mandum sampoe uroe kiamat. Nah, hikmah manoe junub. Lheueh tamanoe junub, tabeudôh tajak seumayang. Bak seumayang nyan na pahala. Tatamong lam meuseujid, meuseujid na pahala. Lheueh seumayang na zikir, zikir meurumpok pahala. Na meudoa, meudoa pahala. Ban na seumayang na puasa. Ban na puasa na boh fitrah, na, na, na. Ya, meunyoe na ibadat, mandum tanggong. Ureueng ban ka na ileumèe mandum jeuet ibadat. Geuduek geuseumeubeuet ibadat, geuceuramah ibadat, macam kôb jai pahala ureueng na ileumèe. Nyan keuh. Meunyoe meunan nyoe, dosa meusambông dosa. Dosa, dosa, dosa. Ureueng hana manoe junub geujak lam donya nyoe, iceurapa lé bunoe. Maka kafé-kafé nyan dah keuneuk manoe junub. Nyan kafé nyan non stop imeudoa, bunoe nyan ikutok diri. Ikutok lé donya nyoe. Nyan duek beungèh donya nyoe karena di dosa atas kayu. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan jak u tanoh suci bunoe, Bu, nyang peurtama harta beusuci. Beusuci harta. Maka na ureueng nyang hana suci harta, mudah jak u tanoh suci. Trok keudeh sisat. Sisat. Harta nyang beutôi. Trok keudeh sisat, muwét-wét, muwét-wét, ka habéh gok-gok, muwét haji dia baru muwét. Ya, sisat-sisat dia meukeunyan. Oh, hana meuteumé kubur rukon, hana meuteumé sapeue gaya. Sisat. Na nyang trok keudeh cirét. Mulai ban treun kapai ban ba bak hotel cirét, tapi ka. Tengok jak ni sekali dah kama manoe nyang cru, ina gadoh blender jeru, apel, cru sampai di pinggir putih. Ini je masak blender. Nyang inong-inong nyang trok keudeh u Arab, nyang inong. Mahalangan. Sabe-sabe mahalangan. Sayang, kata dalam ngambil kuih terus. Sampai bawah. Sapat pampers, boh plastik raya. Nanti nyang gadôh mahalangan. Trok keunoe tanyong lé gob, "Kiban hajah, alhamdulillah. Kamu doa, aku lupa, aku lom sigoe tu. Alah, anak jamaah, ada bawa tangan ni pakai." Brat itanyong lé gob, beupeuleumahan ciri, ajo ciri, kunéng nyoe ka hidéh lom bloe ciri. Dan itanyong lom beupeuleumahan cilak, ajo cilak, cilak ka hidéh. Nyoe ciri ngon cilak, nampak bak simpang buku-buku tu muka. Rupanya watèe tapeuriksa hana paih péng. Kadang-kadang hana sisat, tapi trok keudeh até geuh hana göt. Nyan, harta geupah até hana göt. Sidroe inong, nyan kisah nyata lôn peugah. Sidroe inong, inong di watèe, watèe geuseumayang di sampéng awak kulét itam, awak Afrika nyan, Nigeria, awak negro nyan kan. Watèe geusujud, geusujud di sampéng ureueng kulét itam nyan. Mubèe rupanya, mubèe kho. Rupanya watèe geudalam lam watèe geusujud, tiba-tiba bang sujud lam kho, meugeupinah ni, geupinah muka, bacut geupeujaoh. Watèe geusujud meunan geuputa muka. Pakon hana geucom di mubèe kho lam Masjidil Haram. Siap geuagak meuputa muka. Rupanya gara-gara geupinah muka nyan, geuwoe ju teungku, sabe-sabe bèe kho bak idong. Mubèe sabe-sabe. Mulai teuk geupi idong, geupi idong, geuboh minyeuk angén, hana gadôh bèe kho. Sampai boh idong ka lagèe boh teumbèe meulabu. Ka mirah boh idong. Rupanya ka lhèe uroe hai geupi-upi lé. Meurumpok sidroe teungku geutanyong bak teungku nyan, "Teungku, pakon teungku lôn mubèe kho sabe bak idong?" Ka lhèe uroe geutanyong lé teungku, "Droeneuh peue na masalah?" Geujaweueb, "Nyang na watèe lôn sujud di sampéng awak kulét itam nyan bèe kho, lôn pinah muka." Nyang keunan dalam. Mari cara. Neumudah neugisa lam Masjidil Haram, neuseumayang dua rakaat, neumeulakèe bak Allah, neumeungadu bak Allah, lakèe amphon bak Allah. Geumudah geujak Masjidil Haram lam geuseumayang, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn lakèe amphon, ya Allah, bak Droe, ya Allah. Ya Allah, neubi ya Allah, beugadôh bèe nyang na bak idong lôn, untuk malam lôn seumayang tahajud dua rakaat." Lagèe neupinah ju gadôh. Lagèe neupinah ju hiep ju gadôh. Nyan ban até nyang na. Meunyoe meunan ureueng beurangkat u tanoh suci, até beugöt, até, harta beugöt. Rupanya peungaroh harta ngon até. Harta beugöt. Sidroe ureueng lam kitab Matan Arba'in hadis 20. Jih teungku kadang keulai. Geudong geumeudoa bak Allah lam padang pasir. Aneuk muda geupeubuet kaum keureupok, uroe geupeubuet, geupeubuet, geupeubuet. Ie rumoh meucrok-crok itu. Ibu jaroe muda nyan meudoa, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan, Tuhan, Tuhan." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geuteumeung lé Allah. Teukeujot sahabat. Pakon teukeujot? Sabab bubena doa geuteumeung lé Allah, Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakèe bak lôn, lôn tueng keu Allah. Rupanya Allah Taala paleng galak keu geutanyoe nyang galak meunan. malée bak Tuhan. Itu nyang na tapeujeuet jameun sifeut dua ploh bak Tuhan kan, wujud lawan wujud, qidam kan, lawan wujud, adam dan sebagainya, kan lawan-lawan nyan kan. Nah, sifeut 20. Tapi na sifeut malée bak Tuhan. Nan teupat malée Tuhan. Allah paleng malée nan teupat di saat manusia ibeuet jaroe imeudoa bak Tuhan. Meunyoe seb syarat ngon rukon tameudoa, ya Allah, tameudoa bak Tuhan. Allah meunyoe hana geutueng doa tanyoe meunyoe seb syarat, Allah malée. Allah malée, ini na sifeut malée. Allah cukup galak keu geutanyoe galak meulakée. Beda ngon geutanyoe, geutanyoe paleng galak keu ureueng galak meulakée. Ya kan? Nyang meunyoe ureueng galak meulakée, ambil dekat. Karena model nyoe kamoe agam, saya kan trok ngon model cukeh ngon meunetap, dakor lah. Dakor lah. Habis nyang meureumpok jih dakor lah. Habis lagèe rukok. Nyan ban taeu jih jauh kan, tacok rukok, ilai toke di batu dah. Bantu jih dakor lah, aneuk toke batu. Meunan hana jih ilai batu dah rukok. Maka galak meulakée. Rupanya tanyoe hai taeu galak meulakée, jangankan ureueng laén, bagi mak tuan galak meulakée, mak tuan hai. Ban trok mak tuan u rumoh, ka trok lom, ka lom, hang deuh lom. Ya kan? Hai taeu, aneuk, taeu, ma, hai taeu. Ya kan? Tapi ternyata Allah galak keu ureueng galak meulakée. Maka meulakée Allah. Tapi na doa hana geutueng lé Allah. Neukheun lé Nabi doa hana geutueng. Geutanyong lé sahabat, "Pakon hana geutueng, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan, "Wa ma'kuluhu haramun," barang nyang dimakan hareuem, "wa masyrabuhu," barang nyang dijieb lé jih hareuem, "wa malbasuhu," barang nyang dipakai lé jih hareuem, "ghudhiya bil haram," jih peunoh deungon nyang hareuem, artinya nyang na bak jih dum hareuem, "fa anna yustajabu lahu," bagaimana doanya akan terjawab? Nah, maka hadis kudusi neupeugah lé Allah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe, ya Allah." Peue geujaweueb lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada. Nah, ini beusôh pruet dari benda hareuem. Nyan cara geutueng doa. Ladôm na oknum pejabat kut geubilée. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beuseulamat iman. Di aneuk lôn beusaleh." Pruet geutak raya. Ban keureueng that lé malaikat dan peuduek pluek geukalon di dalam meutumpôk bèk aneuk yatim di dalam. Keu dah deh péng idong balai. Geupeurasa yue bacut nyang meuthok-thok. Péng dayah meutumbok. Bak teungoh meubulat-bulat, rupanya batèe meuseujid keu nyang muet. Habéh péng masyarakat, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, lupa untuk nang suci. Muda nang bilang tu. Nyang meunan. Maka na syarat di meudoa. Neutueng ie seumayang, lheueh neutueng ie seumayang, neuda lagi leumo neudoa. Geutueng lé Allah. Neubloe até ngaji. Rumoh bèk raya rumoh pakai AC dalam dumpeue leungkap, spring bed harga, itu moto, na moto, Pajero saboh, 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 Alphard saboh. Ka Alphard ya, Alphard. Dalam ureueng tuha dua dong, ya Allah. Ya Allah, selamat ya. Hai, rumoh po ya, nang rumah tu. Rumoh aneuk aku tunggu. Aneuk kau ni pai cok pai. Muka tebu-tebu. Keudeh meulasah ija nyang beuma bainan, keupeue nyan nyan? Ya, wa malbasuhu. Wa malbasuhu bil haram, meudabong ngon hareuem cit nyan. Neupajoh ata hareuem teuipo di aneuk neuh, keubah nyan. Cok bajèe nyang na bak tuboh neuteubiet nyan, peugah bak aneuk, aneuk tuha. Hana kutueng rumoh kah aneuk tuha. Nyoe peugah bak kah, nanti kureueng buleuen kah. Seumiet lam rumoh kah, cok rumoh kah, awak nyang kaba, bak nyoe. Mau neujak nyoe mak, muduek nyoe lasah nyoe, lasah pih hana ujong buku tapi. Oh, nyan kan ada bak wifi hidup lama. Bak pakai gaya. Ahmad deh mati, guna melasah, kan kau meninggal. Cenong bak tago-tago melasah, bak tago waktu uji. Daripada aku dari rumoh kah nyoe, Tuhan, hana mangat. Neujak keu. Wah, neujak. Ka mangat na. Neujak, neujak, jangan kata apa. Aneuk dia, enggak tahu-tahu. Ikan apa? Kucing. Undang. Maka na syarat-syarat meudoa. Tinggai kaya ngalu mulai. Bèk dalam keadaan buka aurat. Maka na meukeurah syarat-syarat meudoa. Na watèe-watèe mustajabah doa, watèe tanyoe ujeuen, meunan phon tanyoe ujeuen, pintoe langèt teuhah, watèe nyan tameudoa. Watèe teungoh azan dan kamat, maka teungoh azan bèk peugah haba, geuyue meudoa, beu le doa watèe nyan. Apalagi watèe tabuka puasa, beu le meudoa, bèk meugadang, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika." Jamah doa laén, "Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fih." Lakèe beumudah rezeki bak Tuhan. "Allahumma syfi mardana, ya Allah." Neupeupuléh peunyakét kamoe, ya Allah. Peugah bak Tuhan, meudoa beu le beupanyang doa. Nyang watèe-watèe mustajabah doa. Syarat dong guna ie seumayang, artinya tu menghadap kiblat. Syarat-syarat meudoa. Nyan meunan jih. Akhirnya tanyoe meudoa bak Allah sidéh nyoe yo. Bèk na peukara nyoe. Hai droeneuh duek macam peukara nyang hék belum. Yo deuh. Ha, cara meudoa bak Allah, iji meudoa bak Tuhan nyoe bèk meukok that ngon sebab. Bèk meupetô that basa Aceh. Na teuma meupetô that. Meusti ka meunoe di luwa. Bèk meupetô that, bèk terperinci that. Cara meudoa nyan kan, bahwa tidak. Bèk meupetô that, artinya meunoe. Na ureueng meudoa meunoe, meupatô that, meukok that di luwa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Nabi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Al-Fatihah. Nyan meukok that. Nyan meukok that meudoa bak Allah. Ya Allah, Teungku, neubi ju lôn, lôn peugah lé lôn nyoe Al-Fatihah, hanjeuet. Walaupun Allah dumpeue geuteupeue, tapi hanjeuet payah peugah, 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 peue peureulèe. Allah geuteupeue. Ata meuseujid ju kalon tapeugah lam até, kalon na lam até nyoe Allah ka geuteupeue. Tapeugah bak Allah, peue peureulèe panyang umu, Allahumma tawwil umurana, ya Allah, peupanyang umu. Peue peureulèe beupuléh peunyakét, Allahumma syfi mardana, ya Rabbi. Ya Allah, beupuléh peunyakét kamoe. Peue peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina, neupeukaya kamoe. Peugah bak Tuhan. Peue peureulèe aneuk keu ngon peurumoh beugöt, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Oh, aneuk beusaleh, ya Allah, Rabbi habli minas salihin. Maka peugah bak Tuhan. Jadi, na doa keu peurumoh nyang peugah peureulèe. Peue peureulèe beuseulamat, ya, selamatan fid din. Beuseulamat lam agama, fid dunya, seulamat lam dunia, wa fil akhirah, beuseulamat akhirat. Peugah. Nyang bèk lagèe bunoe. Ya Tuhan, oh Tuhan, lôn na peugah lé, lôn leubeh dipeugah Fatihah hanjeuet. Ka, itu nyang meukok that. Ada nyan nyang hanjeuet lom terperinci that. Halôh that ngon Tuhan. Sidroe ureueng geumeudoa lakèe rumoh bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn, ya Allah, limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jendela bak dama, TV merek LED, AC merek Toshiba, ateueh Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak arak, ya Allah, beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyang halôh na. Ah, lakèe rumoh limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jendela bak dama. Artinya TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda Scoopy, moto Kijang Innova. Artinya bak pingan, bak arak pingan, beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Tu bak nyan jak tu bak Tuhan. Hah? Nyan meunan jih. Peugah, ya Allah, neubi rumoh, ya Allah, beuraya, beuleungkap asoe dan mandumnya. Tapi urusan. Nyan meunan, bèk halôh that. Lakèe peurumoh bak, lakèe peurumoh bak Tuhan, peugah di mantong, "Ya Allah, neubi peurumoh lôn nyang tari, nyang putéh, nyang cantik, nyang salihah, beukamoe, ya Allah, asoe syeuruga." Ka jeuet. Bèk habéh that, ya Allah, neubi peurumoh lôn, ya Allah. Allah kulét beuputéh, badan beulangsing, keuieng beurampéng, babah bubur, idong beumancong, bak binéh bibi beuna ék lalat. Ya Allah, jaroe beupanyang-panyang, teungét beulagée boh manok gampông. Ban geuteumong ka lagée boh iték angsa. Waduh, ngai. Rot bak teumé peugah bak Tuhan beulagée boh manok gampông. Ka? Hana deungoe lé? Nyawa. Ka, meunyoe meunan pih, nyan syarat-syarat meunoe. Jadi, bèk meukoh that ngon Tuhan, bèk lewat halus that, nyan meunan. Jadi, na teumpat tu. Maka dalam doa nyoe, cit ibadat nyoe. Hai, seumayang nyoe, na seumayang nyang beuet su, na seumayang nyang raya. Isya, raya su, Maghrib. Bèk karunya. Ha. Ka, aci ni ka. Ka. Ho ka katu cerita, goh-goh kana meuhori. Meunyoe meunan, nyan ngon Allah Taala, bèk pan bèk halus that. Maka ibadat nyoe bunoe, na nyang rayeuk, Maghrib raya su, Isya raya su, Suboh raya su. Tapi ternyata watèe Luhô ka payah ubeuet su, watèe Asa pih ka payah ubeuet su. Meunyoe meunan, doa tanyoe lagèe nyan. Na doa nyang harus taksir, na doa nyang harus jihad. Na doa beurayeuk su, meudoa. Tanyoe jeuet keu teungku imum lam gampông, lheueh seumayang, bak doa beuraya su. Nak dideungoe lé kau jeuet, beuraya su. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, ya Allah. Udah ikut, amin. Leubeh-leubeh seumayang taraweh, beuseumangat. Ya, beuna. Uroe jih watèe lajang-lajang lôn, ubeuet-ubeuet lôn, seuring lôn jak-jak keunoe u Lhokseumawe, keunan u Blang Pulo, nyang daerah Blang Pulo. I Blang Pulo nyan na syedara lôn. Na syedara lôn Teungku Hasbul inan, nyang seupupu lôn. Aneuk geuh nyan bak Abu Paloh Gadeng, ibu Nanti Habib, nyang cocok juara tapi jih. Nah, sebab jih juara, kupeugah nyan syedara lôn, nyang na panitia batin. Hai, beurangkat nyoe, katanya, kutai kaya, atau syedara nyoe. Kan? Nah, nyan watèe lôn jak keunan uroe jih, lôn seuring jak ceuramah-ceuramah, ban-ban lôn jak ceuramah uroe jih keunan u Blang Pulo nyan, di meunasah, kutai keunan di Blang Pulo, itu galon nyan, Blang Pulo keunan beu keunan. Ya, kutai keunan. Nyan lôn kalon hinan asai ka seumayang taraweh, ban ka ubeuet nyang fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan, geumusu. Oh, hana su dah. Nyang dalam agama mandum kan agama nyoe. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ya, kan, semangat. Ya, mana? Maka aku boleh semangat. Ku imum lagèe nyan cit. Beuraya doa, Rabbana zalamna anfusana. Bèk tanyoe meunan tu. Watèe sidroe rumoh, malam ubé raya. Sidroe, karena rumoh droe, rumoh gob nyang teungoh malam seumayang tahajud raya. Ya Allah! Nutông aku, ya Allah! Lôn beudôh teungoh malam nyoe, ya Allah! Rupanya ni tadi keuneuk peugah ureueng sampai rumoh lôn beudôh tahajud. Nyan apa nyang raya that hari saya di depan kalau di lagi bukan, ya Allah, dan ku nutông tahajud lôn, ya Allah, nutông ibadat lôn, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn. Siat apa nyang raya that. Tapi watèe jamaah ramé-ramé, raya tu. Tapi dia terbalik kadang. Watèe na ureueng ramé-ramé, na model ibu-ibu meunoe, watèe malam, watèe ramé-ramé. Dulu itu, macam tu dah, Min. Min. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin. Apa orang tu? Mana udah lupa dia yang? Kan, kan, kan. Maka doa lagèe nyan. Ka, na doa nyang harus beurayeuk su, na doa. Jadi na teumpat-teumpat tu. Jadi panyang meunyoe na cerita, maka lôn peugah bunoe, meudoa na geudong lé Allah. Nyang pertama harta beugleh, nyang kedua até beugleh. Ya, beuna. Jadi supaya tanyoe tatamong dalam buleuen suci nyoe, lagèe cerita ureueng jak tanoh suci bunoe. Na ureueng teungku harta hana gleh, teukabô bacut, nyan teukabô bak tanoh suci. Di tanoh suci tak ada cuba tu. Teukabô BO, teukabô meurama. BO teukabô. Na ureueng watèe geutrön, bang geutrön kapai geumat peurumoh, geutrön laju geusa, geutrön geumat di peurumoh. Hana geuh. Hana ikot-ikot jamaah. peurumoh, jibuhu ju peurumoh. Geukheun peurumoh, baru geu-eu, teungoh geu-eu lé-lé, geu-eu lampu-lampu, geukheun bak peurumoh. Tinggi, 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 keunoe jak ju. Lagèe hantom leupah taho, padahai gobnyan nyan pih barô leupah. Keunoe ju, buhu ju peurumoh, bubang trôn keudeh ka lam kawan ramé, ban lam kawan ramé meugadôh deungon ka lheueh tuho lé. Gobnyan nyan pun ujak meugeudong-geudong manyang mandum. Ka lheueh tuho dia. Meugeudong di lam tarék uroe nyan. Geukheun bak peurumoh, "Ho tajak lôn?" Bak peurumoh, "Ho, midong pian apa? Peue nyang bak lôn?" Ilôn Medan, ureueng nyang sigoe kote tapi nyang iba. Aneuk tuho lôn. Beutôi geukheun bak peurumoh, "Eh, tawoe." Tuho di, ho tawoe di mana? Geu moto-moto pih saban mandum, moto meusin lagèe pada kurnia baidong na, kurnia meuseuntuh boh. Pada dah moto tatai. Ka hana geutuho gobnyan, ka keu meugeudong di nan, di jalan hana geutuho. Rupanya ka hék geulang dari uroe nyan, bahasa hanjeuet sapeue nyan. Rupanya bak geudong-geudong nyan meutinggai geutem na geujak bak dakwah di malam. Di teungku na geupeugah, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ingat, jalan yang lurus, siratal mustaqim. Meugeuhôi dakwah Arab. Na lé awak Arab, ijak meujubah, geuhôi ngon bahasa Aceh ju. Awak Arab! Oi! Awak Arab! Oh! Geuhôi lah. Daripada na awak Arab. Keunoe, keunoe, keunoe. Ijak ju. Geupike gobnyan jeuet di bahasa Aceh. Oh, jeuet di bahasa Aceh, bak keunoe, keunoe ijak ju. Padahai awak Arab nyan ijak keunan. Ikeu jaroe gobnyan meukawa-kawa, bukan karena geukeunoe. Ka geukawot adak hana musoh, berarti ka geupeuijak di awak Arab. Bah ijak awak Arab, soe ijak awak Arab. Itanyong lé awak Arab, ngon bahasa Arab itanyong. Ma je. Ma bahasa Arab apa? Geupike gobnyan bahasa Aceh. Berarti keu ma, keu oh, mama dah. Meukeureugang kosong, kutumbok, mama gitu. Ya, awak Arab aja. Rupanya geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan nyang leutoh. Geukheun awak Arab, mana pun ada, "Ihdinas siratal mustaqim." Awak Arab bukan. "Ihdinas siratal mustaqim." Sudah, Pak, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bèk tapike keu nyan, tapike jeuet peue masalah geuh nyan. Harta hana beutôi, sikabô teutrok keudeh. Di Arab nyan hai mi, di Arab nyan ka peue buet nyan takheun. Taeu gob meulaén bacut héh, pikhém teuh buet jeuet. Nyan, bèk oh mantong teuseuri até nyoe, bèk lôn peugah keu gob, peugah keu lôn bacut. Aduh. Watèe lôn tuan jak umrah 2016. Karena 2012 ka lôn jak haji sigoe watèe nyan, dua ngon mi nyang namiet di rumoh. Lôn jak 2016, lôn jak umrah ngon ayah Cali. Ayah Cali, keunan ayah Cali. Ha, travel bak nyang nyan, ya. Udah jak, watèe trok u Arab, dari Madinah kamoe le cok le manoe-manoe mandum nyang cok mikat inan Jibril Ali le manoe mandum cok niet inan beurangkatlah Makkah. Watèe dalam peurjalanan nyan karab mugreb, karab mugreb. Dari Madinah u Meukah nyan kan lagèe dari Banda Aceh u Tualang, cut 8 jeuem peurjalanan. Kheun ayah Cali watèe nyan, tanyoe taseumayang tajamak mugreb bak isya. Jadi hana gabuk dilée. Gèt, gèt. Niet mandum tajamak bak isya niet. Rupanya meunan jitamong lam kota Meukah nyan, paih teungoh azan di meuseujid. Teungoh azan kamoe trok. Meunan kamoe trok, kamoe Meukah mungken taplueng uju nyang luwah that keudeh. Ka geucok tah-tah lé kamoe, dan bagi kamoe lé, tamong lam kama mandum lé peue, jok lé kunci mandum, jinoe kamoe seumayang bak isya. Watèe nyan ka geumeusapat mandum keuneuk jak tawaf. Watèe nyan keuneuk jak tawaf, sabab bak kali tawaf dia tak kubu dah kubu, ka lheueh dah kali sa'i mandum kali tawaf. Teungoh dong-dong sapat-sapat nyan, sehingga namiet-namiet lôn lam kawan nyan. Geubeudôh gobnyan meusakét teungiek. Watèe sakét teungiek, geubeudôh geujak tamong lam kama geujak tueng miet. Sehingga dudoe kamoe-kamoe ureueng ramé-ramé. Geukheun lé ayah Cali ka galak mandum ka, kujak takheun. Treun deh. Tamong lam ék lam lift kamoe bak tingkat 13. Lé lam lift cing treun keudeh. Lift nyan. Rupanya putreun keudeh peue halaman meuseujid lagèe nyoe. Jak jih peue halaman meuseujid. Namiet-namiet lôn ka tinggai. Watèe trok di halaman meuseujid, na ureueng kheun, "Hai mi Teungku Wahid ka gadôh ho, geupat geuh." Itanyong mandum, "Umi lôn ho?" Hana peue lôn peugah. Teungku? Hana peue tanya lôn nyoe. Kan Teungku hana meuhom inoe. Hana peue, lôn ramé saudara lôn nyoe lôn peugah. Apa-apa cut lôn nyoe. Ilôn ka biasa lucu, Teungku. Cit ka lôn meutuwö, kan lôn peugah-peugah, ya, lôn meutuwö keudroe. Lôn peugah hana peue tanya, Bapak Cik inoe, buah inoe peugah. Nyoe Teungku nyoe, udah jadi, tamong lah ke Masjidil Haram. Masjidil Haram ka kau inoe, ya, bukan mutuh juga. Pakai tamong saudara kita. Seumayang ju kamoe, lheueh seumayang tawaf. Lheueh seumayang dudoe tawaf, cukup treb kamoe tawaf. Ilôn hana lôn peuleueh-peuleueh ayah kalian. Ngon miet-miet ka pita. Tapi hati lôn mubek, oh, hana ragu lôn, bahkan ingat lôn ka keujak tiga awai. Tawaf, watèe tawaf-tawaf, lheueh tawaf, jak dong bak makam Ibrahim, mata lôn peugah bunoe. Siap dong bak makam Ibrahim, meunan lôn beuet jaroe keuneuk baca doa, ban lôn miet-miet lôn, lôn beuet jaroe doa meunan. Bak lôn ka kan. Lôn kheun bak gobnyan, "Oh, neujak lôn bunoe kheun." Geuseuôt lagèe nyan, ilôn meutat treb ka lheueh lôn tawaf. Ka bunoe ka. Awak droeneuh neutinggai lôn. Ilôn ka bunoe ka kupreh. Ikan nyoe cukup rhét meujak, ikan nyoe ka bunoe ka. Lôn kheun bak gobnyan, "Bèk neutinggai-tinggai gob." Roh lôn kheun ikeue Ka'bah, "Bèk neutinggai-tinggai gob." Geuseuôt lagèe nyan, "Hana lôn tinggai. Droe, awak droeneuh neutinggai lôn." Watèe lôn kheun nyan meuhi teuseureh até lôn. Maksud lôn meunoe bèk neutinggai-tinggai gob, lôn sayang lôn keu ureueng tuha laén. Bèk tinggai ureueng tuha nyan, tulông tinggai, nyan hana teujak sigoe, meunan muphom lôn ka. Rupanya bak lôn kheun bèk neutinggai-tinggai gob, ayah calieu udah geujak di udeb. Lôn paleng keu ayah calieu, kawan-kawan gob geujak aneuk tuha lé. Teuma lôn geu-geu banyak. Beudatem lôn, lôn paleng keunoe, mimi lôn ada. Ka ada, peutinggai di lôn tok sidroe lôn ikeu Ka'bah tinggai. Ha, suci lam kawan gob. Nyang jamaah nyan sidroe tadi, lôn sidroe tinggai. Lôn beudôh, lôn plueng, lôn lé ayah calieu keudeh, lôn plueng bak teumpat sa'i. Ban lôn lôk laju, rupanya bak tingkat dua keunoe. Watèe lôn jak jameun lôn sa'i di miyueb bak asli ureueng jih. Rupanya lagèe teumpat tingkat dua lam meuseujid. Nyang teumpat tingkat dua nyan lôn sa'i. Memang teumpat sa'i cit, tapi lôn ka lôn ék watèe. Ka keumeung lôn plueng teuk, lôn jak pun tajam, teuingat lôn pasti meurumpok ureueng tuha-tuha nyan. Hana mungken ureueng tuha tajam that geujak. Lôn lé keu lôn jak, tujoh goe lôn puta-puta, meusidroe ureueng hana meurumpok awak tanyoe. Rupanya lheueh lôn tawaf, lôn ka lheueh lôn sa'i, watèe lôn neukoh, oh, ka na gunting, lôn gunting-gunting bak gob tinggai. Ka keumeung lôn mat-mat jok, lôn kalon awak bulèe sidroe, tapi mat-mat gunting jipineuk ka, oh, kreh ikoh, oh, di lôn jok, oh, lôn. Ibu dah cret ikoh, oh, lôn. Lôn kheun bak jih, "Thank you." "Yes," sidroe jih. Oh, ni lé nyoe lé kon lôn. Aku tadi calon lôn woe ju keudeh lam bilék sidroe, lôn ju lam setiap bilék, insya Allah lôn tupai. Nah, baru trok, tapi lôn tuho lôn ék ju, trok keudeh baru meurumpok ngon mandum. Nyan bak lé, até bengkok sagai hanjeuet salah biôh. Atai memang hana mangat, tapi item bak laén lôn pikir kan itu bak buruk-buruk hana gak item. Idong tinggi nanti jadok lôn, ada lagi item buat gak, nanti bak gak, laju lagi pun mantap. Tajak aju sampéng awak Arab, awak Arab nyan cukup lagak-lagak tu. Nyoe tajak tasigong laju ureueng di dalam bung tasigong. Nggak ganteng-ganteng jak awak Arab. Ganteng, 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 ganteng. Ilong teuingat bukan? Dak boleh sampéng-sampéng kan? Dak item lagi ha. Dak item nyan kan? Ilong cit sampéng Abu Paya Besi ilong jak. Wah, leubeh peugah nyang jak haji ngon Abu Paya Besi. Dak item lagi aku madak-madak. Abu Paya Besi jak haji. Nanti pada jawab, pada jawab, tapi jak kan? Jak deh. Bukan, hok patut cerita. Meunyoe meunan harta beugleh, até beugleh, ngat gleh nyawa. Meunyoe meunan tanyoe sambot Ramadhan, tanyoe beugleh até. Beugleh. Tanyoe udeb tanyoe hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan tanyoe ngon Allah, hubungan tanyoe ngon manusia. Ya. Ngon manusia nyoe beugat, baru beugat ngon Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tuda persiapan tanyoe menyambut Ramadhan. Desya tanyoe tapeugleh. Desya juga penghalang doa lagèe apa. Desya ngon pun teungku, na nyang menyangkut nyang penting dekat lé lôn peugah. Sebenarnya nyoe dah panjang malam ini. Tapi yang paling penting that, desya nyoe nyang kan pat rasa tipu roh kadang na ureueng saja ngon ureueng nyan. Sidroe ureueng inong ngon lakoe menyangkut desya. Nah, nyang desya ngon lakoe. Geutanyoe nyang le sering keujadian watèe uroe raya. Watèe uroe raya baru cukôp jaroe gob, baru neupeumeu'ah desya lôn, lahé batén donya akhirat. Ibadat ka lheueh. Meunyoe teukeudi hana peumeu'ah, ka hana geutong ibadat. Ya, sebenarnya bèk watèe ka lheueh talakèe meu'ah nyan. Pajan, yoh gohlom talakèe meu'ah. Aja ureueng jak u masjid nyoe, sigohlom ka beurangkat saja, ka meurumpok syara-syara nanti. Neupeumaáh dosa lôn lahé batén donya akhirat, lôn keumeujak u Tanoh Suci. Dikeudi pluek maté di Tanoh Suci, hana meunyangkot lé dosa ngon manusia. Ya, meunan Ramadan tadi ilmu. Dosa ngon Allah. Nyan teuk kan persiapan dari malam nyoe, meunyoe neujeuet malam nyoe, malam nyoe, han jeuet malam nyoe, malam nyoe. Nyang ngon lakoe. Di neuduek ngon lakoe Ramadan karab nyoe. Di neuduek ngon lakoe, neuteugok maju jaroe lakoe, krung neuteugok. Malèe lé kudu. Inoe bak lakoe lôn, malèe lakoe gob meunyoe. Teugom bak lakoe, siap teugom bak jaroe lakoe, krung neuteugok sineuk. Ban neuteugom bak jaroe, neubeuet teumanyang neupeu, neupeuduek bak ulèe. Nan deungoe? Nyoe lhèe droe ureueng keuramat, nyoe dua deh. Soe ureueng keuramat nyoe? Nyang peurtama mak deuh, nyang keudua ayah deuh, nyang keulhèe lakoe, lakoe keuramat. Keu soe keuramat lakoe? Keu peurumoh droe, kon keu peurumoh gob. Bèk teuka bak peurumoh gob nyoe lôn keuramat, bèk macam-macam. Lantak ngon lungku lé peurumoh gob, bèk keuramat. Nah, keu peurumoh droe, droeneuh pih peurumoh, keu lakoe droeneuh keuramat, bèk keu lakoe gob. Nyan lakoe neuh keuramat. Beutôi lé keuramat inong. Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang. Eh, keuramat Teungku. Keuramat. Hai, bak peuti, hana geuseumayang keuramat. Mudah-mudahan nyan keuramat. Bah cit droeneuh peunan rupée-rupée. Ngon keubeue ngon koi. Keuramat. Gobnyan hana geuseumayang, urusan gobnyan ngon Allah. Droeneuh, urusan droeneuh ngon Allah, geupeurintah lé Allah, geupeurintah lé Allah, taat. Seulama hana keupada maksiat. Seulama hana geupeurintah keupada maksiat. Meunan ka wajéb taat, hana geuseumayang urusan gobnyan. Dosa, dosa gobnyan, bukan dosa droeneuh. Ya, meunan. Droeneuh wajéb taat. Ya, maka bak ureueng keuramat nyoe neuda, tanyoe dalam udép nyoe ni kan, hana teuntèe doa tanyoe nyoe ngon peugah-peugah. Maka peugah lé Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Soe mantong meuiman keu Allah dan uroe akhirat, falyaqul khairan, peugah nyang gèt. Han ék peugah nyang gèt, aw liyasmut, atawa iem mantong. Pakon han sampai peugah nyoe, han peugah nyang gèt, iem. Karena bak peugah nyoe jeuet keu doa. Keu doa. Ih, kan bak jeuet keu doa nyoe hana teuntèe bak tapeugah-peugah meunan mantong doa. Tatuléh jeuet keu doa. Ureueng tuléh-tuléh jeuet keu doa. Tuléh nyang gèt jeuet keu doa. Ada nyang bak kheun-kheun lagu keunan. Ureueng kheun-kheun lagu nyang kadang-kadang jeuet keu doa rot watèe nyoe. Ilôn abéh yo ureueng Aceh bak kheun-kheun lagu meunoe keunan. Oh Tuhan, pakon keu nasib lôn lagèe nyoe menderita. Padahai jih hana menderita. Ipeugah, "Oh Tuhan." Nyang bak peugah, "Oh Tuhan," ngon Tuhan hana mayang-mayang. Eh, jeuet mayang-mayang ngon Tuhan? Hana. Pi bak lagu ipeugah, "Oh Tuhan, pakon lôn lagèe nyoe?" Ipeugah lôn, "Ya Allah, lôn sangat sedih. Beuginoe meunoe, bagi nyoe nasib lôn." Padahai kon. Ipeugah bak Tuhan, nyan jeuet keu doa. Hana beutôi keuneuk lagu jeuet keu doa. Nyoe lagu jeuet keu doa. Keudah jan meunyoe tasimak penyanyi-penyanyi nyan peue nyang ikheun lagu tu. Ya kan? Na neudeungoe lagu Ayu Ting Ting jameun? Lagu Ayu Ting Ting nyang pertama viral puta lagu jih. Ke mana, ke mana, ke mana? Puta lagu judulnya. Alamat palsu ke mana, ke mana, ho kajak, ho kajak, sampai ka bi alamat palsu tak tahu rimbanya. Rupanya jih watèe jih lagèe nyan. Lu im kawin kada lakoe. Tinggai lakoe. Lakoe nyang hon, sampai ureueng nyang anu, ida buat tinggai, dapat lakoe. Kayak lakoe nyang lain. Ke mana, ke mana, ke mana? Kan hon mah. Kan mah hon sepi. Makanya buat tinggai. Johnny Iskandar jameun nyang trok kacamata nyang pakai rantai kan. Ah, putai keu lagu. Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan daripada kawin beneran, daripada kawin betul-betul, gak kawin pura-pura, mumpung tu kan. Maka jih meucre ngon peurumoh kawin pura-pura. Meucre, meucre. Peurumoh jih Mega Mustika. Mega Mustika nyan peurumoh jih pernah iba lagu lam meunoe. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Artinya jih galak keu gob, ipeugah leubeh hebat jih kasih sayang daripada lakoe. Rupanya kejadian watèe hidup ngon lakoe nyan kawin. Rupanya meucre ngon lakoe, iplueng daripada lakoe Johnny Iskandar, ikawin ngon nyoe, ngon si Adam nyoe, ngon si Adam nyoe, ngon lakoe Johnny Iskandar. Itamah lagu lé Johnny Iskandar, pagar makan tanaman. Ya kan? Watèe dia kan? Ya. Kalau Nia Daniati inong Farhat Abbas. Nia Daniati, lagu jih paling favorit jameun, pulangkan kepada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Rupanya pulangkan saja aku pada ibu. Ibu dah Farhan, kayak pulang. Lom. Lom. Kan lôn pikir buat apa-apa yang nantang benda. Meunyoe meunan itu awak meulagu nyan watèe. Nyan, bèk na peugah lagu Aceh, beukuk beungèh lom awak penyanyi Aceh. Na watèe lôn peugah bak dakwah keu penyanyi lagèe nyan, na ureueng keu bintang nomor 2, WA lôn, geutelepon lôn, teungku. Bèk na kheun-kheun. Nyan gak tangguh. Oh, iya, na lôn peugah Rhoma Irama tiga. Geutelepon beungèh. Ureueng daerah Aceh Utara, beungèh. Bèk na kheun-kheun nyoe Rhoma Irama nyan gak tangguh, pulan bulèh. Kok saleh neukheun mantong lagu lari pagi. Jangan lepas salat subuh. Geukirém lagu-lagu lagèe lôn, geuteuletek lé. Alah, alah, paling pak. Oh, bangai kan. Kan lagèe cak wajib tau. Banyak beungèh, kita buka contoh. Anti na apa nak dah kan? Ada macam-macam tu. Ureueng ka kaya, ureueng kaya, ureueng daerah lôn tukun ni. Bukan, tak bukan golong, dekat golong. Ada beungèh. Dengan aja dah. Nyoe teupeh penyanyi aja. Pi nyoe teupeh ulama meugeubuk dah. Nyan duk kai teunak-teunak ulama, tak boleh kalau ureueng nyan kita keupeue ka teunak ulama nyan, bukan. Tapi bang peugah teupeh keu Rhoma Irama bacut, beungèh lagi kan. Ha. Mulai pot dah awak lagu yang peugah. Bukan leh, biasa banyak. Teungoh meunyoe meunan lôn peugah, kucing ni penyanyi-penyanyi, nyan padahai buat urai keu lagu, tapi bit-bit. Meunyoe meunan bak lakoe, ti lagèe nyan. Lakèe meu'ah bak lakoe, hai bang, neupeumeu'ah dosa lôn, nyoe dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan, ngat geutueng puasa lôn, neupeumeu'ah bang. Lôn seulama ngon droeneuh, bang, trép ka geutanyoe meureumoh tangga dua tu, bang. Lôn peugah bak droeneuh, bang. 12 thôn ka lheueh meureumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Ah, watèe raseuki meunan teuntèe. Gob ka 40 thôn kawin meusaboh na, na ureueng ikrupuh nyang beda donya tho. Dah trép ka meukawen meusaboh na, meunan 12 thôn, 12 droe aneuk miet. Extra jos. Dah pada gua bang. Seulama ka 20 thôn meukawen tujoh keu awaknyan, bang. Na peunoh keukurangan, bang. Lôn, bang. Le that keukurangan lôn. Droeneuh uroe malam neumita raseuki, bang. Kok hék droeneuh bak neumita péng. Neupuwoe rumoh. Supaya droeneuh leubeh mangat, beumangat neupajoh di rumoh, tapi teunyata, bang. Ilôn watèe kumagun sabé salah, watèe keuneuk boh. Ka, nyan jalan ie rot kuboh sira. Lam kuah keuneuk boh sira, rot kuboh saka, bang. Padahai droeneuh jika diabetes. Bang, lagu tu'oh selera droeneuh, bang, ha? Droeneuh sigoe-goe peue selera. Lagu tu'oh lé selera. Memang selera, rasa tidak pernah menipu, bang. Tapi droeneuh menipu rasa. Neumeu'ah bang dosa lôn. Dan nyoe lakoe pih, hanjeuet keureuet wibawa di lakèe meu'ah bak peurumoh, peugah bak peurumoh. Ya, bila peureulèe nanti malam-malam uroe raya ada nyang penting ada jeuet awai ke. Malam-malam uroe raya ada. Tapi gong cit dah tinggal gua gerupung tadi gong. Emang tu jimat jaru. Dah peugah bak peurumoh hai ho. Ilôn pih lagèe abang nyan. Tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, trép ka ngon gata. Padahai gata watèe ngon mak di jameun uroe jih bahagia that udép. Gata cit ureueng sikula, hantom pernah tatamong lam leuhop, hantom pernah tajak u blang. Tapi watèe trok bak lôn kon blang bladeh mantong bladeh-bladeh blang. Tapeumeu'ah lôn. Gata jameun hana pré taéh bak salon. Watèe na ayah teuba bak salon, ôk nyang keriting nyang jeuet tapeudumpat. Tapi teunyata teutrok bak lôn ôk teuh lagèe Indomie maté gonsor. Hai teumon teupat keriting ôk. Lôn makai kuah naga. Tapeumeu'ah lôn beuh. Leubeh-leubeh lam Ramadhan baroesa, malam 17 nyang kuteupuk gata yue teumpat éh. Nyan hana sadar ku. Hana sadar, yue teumpat éh reu. Itanyoe watèe ka lakoe lakèe meu'ah, taseuôt. Meunoe taseuôt, droeneuh bang. Droeneuh hana salah ngon lôn, lôn nyang na salah ngon droeneuh, lôn neupeumeu'ah ilèe. Ka neupeumeu'ah lôn. Hai kah ka peumeu'ah keu lakoe. Man lôn ka peumeu'ah, hana salah ku peumeu'ah. Ya, nyan inan nyang saléh. Bèk watèe ka geukheun lakoe, tapeumeu'ah lôn, ka salah lôn. Taseuôt nyang keu singoh bèk lé. Nyan meunyoe meunan taseuôt, sunat muakkad, teupuk sigoe. Hukôm dah mita beudôh, bawa Google. Pokok jih kita mau langsung sunat muakkad, hom. Ka. Meunyoe meunan nyang leubeh peunteng lom ka, sidroe lakoe. Nyang keudua ureueng syik teuh. Ha? Ureueng syik tanyoe padum droe? Ha? Dua. Ha, ci deungoe ureueng syik tanyoe, ureueng syik dah hana taturi lé. Ureueng syik tanyoe meunyoe agam inong, agam inong nam droe. Nam droe ureueng syik tanyoe. Ureueng syik tanyoe nyang pertama nyang menyebabkan lahé tanyoe u donya. Mak ngon yah teuh nyang menyebabkan lahé tanyoe u donya. Itu penyebab secara adat. Secara hakikat, adak hana ureueng syik nyan lahé jih. Ya kan? Ci kalon, Nabi Isa na mak hana, hana yah. Na aneh? Nabi Muhammad na mak, na yah. Tapi nyang leubeh aneh, Nabi Adam hana mak, hana yah. Aneh kan? Nyan nyang aneh. Artinya apa? Artinya Allah mampu dalam segala cara, cara geupeulahé. Meusti hana mak, hana yah geupeulahé jih, lagèe Nabi Adam. Nyoe lagèe-lagèe nyoe lagèe ban duek dang mé bak pageue nong sadeue plak lahé Nabi Adam. Nyan gura apa tajak lam WC? Oh! Lam WC ke? Kapreh dia tuai nya. Boleh jadi, tapi meunyoe meunan ureueng syik geutanyoe, mak ngon yah geutanyoe, penyebab lahé geutanyoe secara adat. Meunyoe meunan hasil kerja sama mak ngon yah geutanyoe, hasil kerja sama yang baik, maka lahirlah tanyoe. Itu ureueng syik jih. Tanyoe na ureueng syik rumoh, lagèe lam gampông teungoh ipeugah meuseujid, teungoh ipeugah. Nah, ka lagèe meuseujid droe. Lagèe meuseujid dum di gampông. Teungoh ipeugah. Pakon lôn peugah meunan? Meunyoe tanyoe lam gampông na meuseujid teungoh ipeugah, cukup le, nyoe takheun tanyoe peue? Ladang pahala. Ladang tempat berbuat pahala. Tapi beutatem, lagèe haba nyan. Sidroe ureueng geumeukat bak kios, hana peureulèe beu Indomaret, Alfamaret, bak kios. Geupeugah di celeng saboh, peugah celeng untuk masjid. Itanyoe nyang seuréng meunoe teuh lapor bak panitia meuseujid. Neutulông peugah celeng saboh neupeuduek bak keudè lôn. Geubeudôh panitia geupeugah celeng peuduek bak keudè nyan. Nyang gura ureueng po keudè nyan dong geupasoe geupreh bak pasoe cit nyan. Seubeunajih bèk meunan, tapeugah ju celeng saboh untuk pribadi teuh. Tapeuduek ju lam keudè nyan. Siap tameukat uroe nyoe, pluek tatôp keudè, seupôt tanyoe keudè ubeuet. Ha, tacok takira péng, 500 ribèe laba. Tacok nyang 500 nyan, cok 50 sikon, pluek lam celeng keu masjid. Ya, watèe ka peunoh teuh ajok teuh. 50 ribèe keu masjid. Artinya péng droeneuh nyang lagot 500 uroe nyoe, nyan gabungan péng beureukat droeneuh. 500 ribèe bak 500 ribèe beureukat. Pakon? Na rhot keu ya. Ijih beureukat pun meukat eungkot meurumpok péng 100 ribèe. Neubloe breueh saboh uni, saboh sak ubeut, ya. Neupuwoe rumoh, ipajoh lé aneuk na seumayang, ipajoh lé peurumoh na seumayang, neupajoh lé droeneuh na seumayang. Nyan breueh droeneuh, péng droeneuh uroe nyoe geuboh nan beureukat, ya. Neupuwoe péng 1 miliar ipuwoe lé lakoe teuh, peurumoh hana seumayang, aneuk nyan péng nyan pih péng korupsi, nyoe meusti péng korupsi tapeugah. Ipajoh lé aneuk, aneuk péng seumayang, cit péng nyan beureukat, ya. Neupeugah rumoh ubé raya hana makna rumoh. Ya, nah, jadi beureukat na manfaat. Geutanyoe nyang na aneuk bak dayah nyoe, uroe nyoe meurumpok péng 200 ribèe. 100 tacok tapuwoe rumoh, 100 ribèe taintat keu aneuk dayah. Nyoe pat aneuk nyang ka pajoh bu, nyoe pat nyang ka bloe kitab. Nyan péng droeneuh beureukat, ie reuôh droeneuh uroe nyan beureukat. Nyan mantap. Ya. Jadi meunyoe na meuseujid lam gampông, bèk mantap kan. Geukeumeukah lam blang, siap na padé, geucok saboh umpang, geupeubloe padé nyan, geucok péng laju meuseujid, nyan pat seudeukah meuseujid. Nyan padé geumeugoe thon nyan, padé nyan beureukat. Ya. Tajak u laôt, teungku, siap, ban awai laôt, tacok ju péng, siap, tabuliek-buliek ju péng, pluek lam celeng meuseujid. Nyan jak u laôt droeneuh beureukat. Ya. Jadi, andai kata na lagèe nyan, kok mantap, kan? Mantap ni, kan? Ya, benar. Meunyoe meunan na meuseujid lam gampông, sabe-sabe na pat tawakaf, tameuseudeukah, tameuseudeukah. Ya, sabe na pat. Nan lagèe meuseujid tanyoe, nyoe kan mata jok, kan? Kutai ni peugah dong, kan? Pun peugah lagèe nyan. Ya, kan? Mungkin neujok seudeukah ni kutai ni peugah dong, pun peugah lagèe nyan. Nyang keujeuet meunyoe leubeh pagi nyoe, keuneuk meudeh balu. Hai keu meuseujid jih, keu meuseujid. Ya. Jadi, bina meuseujid, lôn teungoh panitia meuseujid jih. Ya, droe-droe nyang na rencana nanti, neumeurumpok ngon lôn neujok, nyang pat teungku keu meuseujid lôn. Ya, neujok. Nyang pat 100 ribèe teungku, nyang pat 200. Dan insya Allah, péng droeneuh meusineuk hana lôn pajoh. Nah, lôn peugah meuseujid. Hana patéh neujak tanyoe, nyang pat teungku Musyah neujak. Nyoe biaya meuseujid lôn peugah, lôn panitia dari dasar lôn peugah. Ya, uroe nyoe teungoh ka lôn peucah bacu-bacu. Ya. Bukan deh. Nyang meunan nyang lôn peugah, tanyoe na ureueng chik di rumoh, na mak, mantap tu. Ban tawoe hék-hék, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Dah beudôh di tukang jaroe lacong. Dah tukang bak idong. "Mamaku, bak bleh, bak bleh." Bak ming tu. Mangat keudeh bèe. Padahai bèe kan mau sama dia. Mak dia kata, "Okey." Tapi bak tacôm-com nyan mantong kana pahala. Taduek bak ulèe, tagusuk-gusuk bak ulèe, puta hawa nyan mak. Awak ruti bakar nyan. Oh, tinang mak ruti bakar. Hana ruti bakar nyan, tabloe ruti, saboh ruti pop inoe tacok tapeuduek bak kompor. Ruti bakar nampak mak. Kon lagèe nyoe, anu, oh, laén dah. Oh, tabloe singoh mak, keunong mantong nyoe, nyoe ka. Singoh ban tabloe nyan, ha, kuah nyoe, hawa aku martabak durian. Tapi guna tabloe martabak saboh, na ureueng ka boh durian, tapi jih boh durian, boh empat martabak, empat durian mak. Alah, aneuk meutuah, nang barô hawa aku nyoe, hana hawa aku lé. Kuta Jawa nyoe, adek Kak Nah. Oh, Kak Nah na keumadé ujeuen ma. Oh, pokok jih adek-adek Kak Lah, jeuet soe nyang madé, itu nyang meutuah bloe. Dah bloe nyan ma, nyang pat ma, ha, kuah nyang meutuah dan ni kena mata bloe adek ubit raya. Sikrek, pajoh Tuhan, kuah hawa, hawa mata kali hawa ba. Leugeue geucilat-cilat, tuan, keu bak cucoe ka pajoh keu kah, di kacoh keu kah, di kajok keu jih geude. Teungoh ka laén lam mak aneuk, awak aku beujambé meulaboh. Tuh meulaboh diajak. Rap-rap roh takheun, botoh na hawa. Tapi bèk takheun, itulah pahala. Oh, bèk, teungku memang hai, teungku hai, tapi ibadah bukan memang hana mampu, dia hana dosa. Ya, mana? Jadi tanyoe na ureueng chik rumoh ladang pahala lagèe na meuseujid. Maka nyan lakèe meu'ah dosa ureueng chik. Itu ureueng chik. Cit deungon meunyoe meunan ureueng chik tanyoe mak ngon yah ka saboh. Nyang keudua ureueng chik, ureueng chik nyang jok aneuk beu keudroe nyoe ureueng chik cit. Tanyoe nyang agam nyang jok aneuk gilai inong keu keunoe kana. Nyan keuh mak tuan ngon yah tuan. Nyan ureueng chik. Beugöt, jarang ka that ureueng na nyang göt ngon mak tuan ngon yah tuan. Watèe tameukawen phon-phon nyoe göt ngon mak tuan ngon yah tuan, teududoe cit ka tamita peuke ngon yah tuan ngon mak tuan. Cit kadang göt nyan kok göt akai, mak tuan kok göt akai, aneuk geuh nyang inong nyan, meusti aneuk geuh nyang inong geujok tanyoe kan. Nyan aneuk nyang inong nyan kok göt geujaga. Jameun watèe ngon göt nyan teungku hana meuteupèh angén. Hana teupèh angén. Bèk sakét, rumoh sakét dua. Biak ubat bak rumoh sakét cukup na, hana meuteupèh angén. Tapi teunyata watèe trok bak nyoe kon angén teupèh, pumpa-pumpa bak igoe keunoe. Lam kompresor tapèh. Puang angén. Tabung-tabung angén reubot. Nah. Peurumoh tanyoe jameun uma ayah jipulom ayah na péng di hana pré bak salon geuba. Nyan budak Wardah geupakè. Nyan lagak muka ngat teutueng tanyoe. Tapi teunyata teutrok bak tanyoe kon Wardah, Wardi teuh yubo. Watèe ngon yah jameun manyak kon susu geubi makanan mangat-mangat, teutrok bak tanyoe dubok tapi. Oi geude. Macam-macam teubli. Nah, ya kan? Meunyoe meunan ngon ureueng chik nyan beugöt, ngon mak tuan ngon yah tuan beugöt. Tanyoe jareueng that, ladôm na meulintèe, teuguwoe teungku syuk teuma meulintèe, yah tuan ka likot teuh. Ladôm meunan geutamong yah tuan di meulintèe, pun ka likot ju. Ha, tam pernah duek sapat. Ibu meuduek-duek sapat juga, pajoh bu beusama lagèe ngon ureueng chik. Masya Allah. Ya, itu anu rinang lagèe haba nyan cit keu mak lakoe beugöt, keu ayah tuan beugöt. Malam-malam tertentu, malam-malam raya, lôn doa nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuampôn dosa dua ureueng chik lôn, ya Allah. Meunyoe neupeuampôn desya mak ngon ayah lôn bèk tuwoe, ya Allah, neupeuampôn desya mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn bak neuraka, ya Allah, Tuhanku. Asai ka geujak bak lôn lam leumô lôn, yue mita gutèe. Neupeuampôn desya gobnyan, ya Allah. Ayah tuan lôn, ya Allah, neupeuampôn desya. Kok göt akai ayah tuan lôn. Ayah tuan lôn, ya Allah, lhèe goe ka lôn mumè, ya Allah. Peue-peue nyang hawa lôn geupeutrok. Watèe na peugah bak lakoe, watèe na peugah bak HP, hana pulsa. Meugeupeureumeuh dah. Tapi ayah tuan lôn, ya Allah, kok göt akai. Hana inoe, ya Allah, jak mita ureueng laén, hana bak droe geujak bloe, kok göt akai ayah tuan lôn, ya Allah. Dak meukeudeupeue gobnyan lagèe nyan göt akai jameun, ya Allah, kan ngon aneuk geupeumeukawén ngon gobnyan. Tameudoa lah. Kak, meunyoe meunan ayah droe sidroe, yah tuan sidroe, mak droe sidroe, mak tuan sidroe. Padum kah? Peue salam ureueng chik droe. Ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe di akhirat. Sa gurèe. Meunyoe na gurèe agam, meunyoe na peurumoh, berarti gurèe peuinong tu. Dua chik, nam ureueng chik. Nyan nyang beutôi ureueng chik. Nyoe nyang sering talupakan. Itanyoe gurèe pulang gurèe-gurèe tanyoe cerita kejadian meunoe, nyang ureueng-ureueng nyang ka beuet manyang-manyang meunoe, nyang meurumpok gurèe nyang seumeubeuet Mahli lakèe meuah keu hanjeuet gurèe, tapi kering that nyang meunoe. Nyoe gurèe Mahli, teugok mak jaroe, com beuet gak balek-balek. Siat gurèe, putôh-putôh, siat gurèe, putôh. Nyan tapeugah bak gob, nyoe gurèe lôn seumeubeuet beungoh jameun Mahli. Nyan keu gurèe Mahli ingat teuh, tapi keu gurèe nyang peubuet lagèe taleueng beurah, alif tu bari a, alif tu bari i, alif tu bari a, nun tu bari na, assalamualaikum, ci ulang, in kuntum, ci ulang. In kuntum, kuntum ma, ci kuntum alakum, bagus. Nyan gurèe nyan teuingat. Na teuingat keu gurèe? Nah, jadi watèe gurèe seumeubeuet alif ba, nyan keu, nyan beukah gurèe lôn awai. Beukah keu. Hana beukah, hana istilah beukah gurèe. Ya, meunan. Beukah nyan biasa barang hana pakèk lé. Nyang beukah honda lôn ka iék gob, nyang beukah keuneuk bu lôn hana pakèk lé, nyang beukah rumoh lôn ka ibloe gob. Trok bak peurumoh jih lakèe meuah jih takheun beukah, nyang beukah peurumoh lôn ka ipakèk gob. Ka imeukawen lé gob. Tapi ban takheun nyan beukah gurèe lôn, peue na rencana hana pakèk lé gurèe nyan di akhirat. Nah, maka hanjeuet kheun beukah. Kiban cit nyan gurèe lôn. Adak gurèe alif ba pih gurèe. Ya, meunan. Beuingat keu jasa gurèe. Nyan keu gurèe. Nyan, meunan-meunan, meunyoe durhaka keu mak keu yah, desya durhaka keu gurèe. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Gaséh ma 'oh dapu, mak tanyoe cit dapu sagai teungku. Geutanyoe lé mak hana pajoh bu. Bèk tuwoe pajoh bu, bèk hana pajoh bu, nyang sakét pruet ka hana pajoh bu. Mak tanyoe cit urusan bu teumanyong. Jak jok aneuk bak dayah, ban geutrok meureumpok aneuk, meu'ue plueng aneuk juga mak, mak, geutugoe maju aneuk, geutanyong bak aneuk, "Na pajoh-pajoh bu lagèe nyoe, bu nyoe?" Bak jak pajoh bu, ka hana jeuet sakét, tapi ka eu kak tu, ka eu kak, ka teumbon di lawét nyoe, jih bu pajoh ju, ka meu'ue pajoh bu. Ada meude watèe meureumpok geutanyong, "Na ka peuita bak Na ka puasa aneuk puasa Rajab, na ka puasa aneuk lam Syakban." Nyan meunan nyoe. Na jeuet ka kamoe hafai. Nyoe kon cit bu sabe-sabe mah. Meutuah pajoh bu, meu'ue that pajoh bu. Gadôh Indomie tapi bu ka pajoh. Na ka deungoe? Bu. Maka gaséh ma 'oh dapu. Gaséh du 'oh rambat. Ayah tanyoe ruku teras. Geutanyong lé yah, "Apa jak?" "Jak sikula, yah." Nyan pèng kali na ka, pèng jajan. Honda na bom minyeuk ka? Ha, nampak pèng. Hai, ka peugah guru buku ka lheueh ka bloe. Nampak. Nyang beutôi apa pulpen na? Nyang ini patu ka beukah ka bloe laén. Nya urusan ayah nyoe. Berarti dosa ayah rapat. Gaséh ngon 'oh kubu, kubu sagai ngon. Ilôn di Keurukoh nyoe, nyoe ka na ngon barô ngon Teungku Iqbal. Teungku Muhammad Iqbal. Nyoe kok ngon ka ngon lôn. Nyan ngon that-that, tapi beuteupeue gaséh gobnyan kubu. Meusé meulinggai lôn di Tualang Cut, lôn meulinggai, ditelepon lé gob. Teungku Wahid ka meulinggai, ka tajak, tajak. Malam nyoe beurangkat ngon keudéh. Singoh beungoh meunan troh keudéh Teungku, watèe iba lôn bak kubu, gobnyan tukang gulam manyèt lôn. Geucok manyèt lôn geugulam, muap gulam. Nyan tinggai silop-silop, baru geucok silop lôn dia. Geujak aju. Meunan trép bak kubu, syam geuduek, awai gobnyan geurup lam kubu, blub geurup lam kubu, geupreh manyèt lôn lam kubu. Tapi meunan geupeutreun manyèt lôn, meubloh geudeungoe gobnyan. Meusé deungoe syam geupeutreun manyèt lôn, lôn kheun bak gobnyan, "Teungku Muhammad Iqbal, neuéh inoe teumalam." Beutôi, nyan inoe. Akhirat. Pakon gaséh teungku duek akhirat? Watèe talop lam kubu, na peutanyaan lam kubu, peutanyaan, "Man rabbuka?" Ahlinya selanjutnya. Man rabbuka? Ka? Hai, mungkin jibèe nak woe droe, na, tapi dengan jiri buruk aku dah dakwah. Berarti dakwah na beutôi-beutôi, malah yang mana ada istilah reklame dakwah. Dengan jiri dah pada tahu. Ka, meunyoe meunan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Kiban tajaweueb, "Allahu Rabbi." Kiban tajaweueb, "Allahu Rabbi"? Dikala kita menguasai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, trok bak mutakallim. Watèe ka jeuet sampai trok mutakallimun, baru jeuet tajaweueb, "Allahu Rabbi." Meunyoe meunan, soe peurunoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu?